Só rason. Só rason. Nu tinha transmison i pa nu faze através di web radio. Transmison pa nu faze através di web radio i houve problemas tékniku la, nu ka konsigi inisia transmison, nton nu tevi ki traze li pa live. Ma ka nhos skese, dja nu tene emisons na web radio, rádio web, i nhos ta atxa link na nos bio li na pájina www.supreme supremeoverstanding.com i kel é nos site. La nhos ta atxa, ka nhos skese, nhos ta atxa artigus la i asuntus inpurtanti mesmu. Nu sta ben poi lives i podcasts, tudu kel-li na linha di i nos Grito Povo Podcast. Nu sta ben inisial brevimenti, dja sta tudu na linha pa nu kumesa também faze podcast várius, di várius dimensons, mesmu temas i tópikus ki talvez nem nhos ka imaginaba ki é nesesáriu na nos komunidadi, ki é senpri foku di tudu kuze ki nu ta faze tudu ora. Nton, dja nhos sabe, nu tene website, dumíniu di nos propi, supremeoverstanding.com. La nhos ta bai, nhos ta linka na web radio. Nu ta faze transmisons en diretu na rádiu. Teve problema tékniku li i pur isu nu ka konsigi bai la, mas gosi, sima nu fla, nu ka sta só na social media, dja nu tene website undi ki kontrolu i kel sensura es ka ten fazel di manera ki es kre li na social media. I kada un di nhos ki ten nhos business ou nhos ten nhos strutura, é bom nhos pensa na kria nhos próprio website i nhos ten nhos domínio, pamodi social media es pode fitxa nhos el kalker hora. Tudu nhos kontaktu ki nhos ten, tudu nhos informasons i konteúdus ki sta la e é di ses propriedadi. Un website, un site, nhos ta paga-l anualmenti i e ta garantiu, pelo menos, pa es sensura-u el, pa es fitxa-u el, é mutu más difísil. La bu ten liberdadi di faze mutu más kuzas la i posta bus konteúdu. É sima kaza alugadu i kaza kunpradu. E bazikamenti kel é informason ki nu ta pasa nhos, ki é super inpurtanti. Nton, supremeoverstanding.com é site undi ki sta alojadu nos rádiu, web radio. Dja nu faze uns 4 testi. Nu também fika ta da nhos li horáriu fixu li senpri antisipadu i semanalmenti nhos ta sabe ora ki nu ta tene nos emison en diretu. La nu ta toka múzika, nu ta pô múzika, nu ta konbersa. La ka ten sensura, la ka ten fitxada, só es obi múzika, es blokeou lives. Nu ta ben konsigi faze tudu kela através di rádiu. Dja nu ten el, dja nu faze 4 spriensia ku el. Oji devia ser nos primeru emison, mas e sta ku problema tékniku, nu ka konsigi faze-l. Nu ka pode paraba, pamodi nu ten un tema super inpurtanti. I Marti, i N ka se si Marti sta li, kamarada Marti, fla mana pa manda un mensajen na inbox pa N odja i kal ki é se pájina la, kal ki é pájina ki el sta na el. Nu traze un tema ki nu ka podia dexaba di falaba del, komu senpri nu ta nu ta tene-l na frenti di tudu kel ki é nos kaminhada, nos luta. Dja nu faze podcast sobri el i nu ta kontinua ta fala ki é un kiston ki sa ta afeta nos komunidadi desdi tenpu di di skravatura, duranti épuka di kolonizason ti gosi, ki é abuzu seksual di kriansas. É algu ki dja nu normaliza-l i txeu bês, ora sô mar, é un, mo ki nu ta fla, un duensa, un duensa psíkiku, é un duensa spiritual. Dja N dura ta fla-l el, dja N dura ta faze-l, ta fla-nu el. E é un distúrbiu psíkiku i di korpu i di alma ki é gravi na nos komunidadi, el é frekuenti, mas es ka kre fala del. Ka kre faladu di abuzu seksual di kriansas. I dja nu dura ta fla-l i nos é, sima nu fla, nu da kara. I nu traze kel tema li mésmu i nu ta kontinua sénpri ta ta traze-l a tona, non só fala sobri el, má labuta ku el, pamodi nos é sobriviventis di kel duénsa li. I na nos família ten várius ki ta pasa-l, mas kel medu di di kel vergónha, kel i medu di julgamentu i tudu kes kistons li tene-nu ta sukundi-l. Nton, óra ki nu odja-l na notísia, nos povu ta entra en pániku. N ta odja-l txeu bês, nu sa ta entra en pániku, má mi, kómu un sobreviventi, N sabe ma el é frekuenti. I txeu bês óki nu obi di abuzu seksual di kriansas, nu ta pensa ma é sô na minini, na minis fémia, kuzê? Ma é sô na mininas. Nau, el ta kontise ku rapazinhus, el ta kontise ku rapazinhus frekuentimenti. Yo. Na kada 10 kriansa rapazinhus, 3 ta abuzadu del seksualmenti. I é super inpurtanti nhos persebe li pamó skandaliza ka ta djuda nada, kel kuza di entra en pániku ka ta djuda nada. Kel kuza di óra ki nu odja un vídeo, pa kada un vídeo ki sa ta entra na YouTube, akredita ma sta 1000 kazu ki nen ka sa ben papiadu. Pamodi kel ki N fla, no nu ta uza nos spriensia pa ser porta voz i nu ta fla senpri, mi N ka ta spera pa maioria di pesoas ten kel koraji ki mi N ten o ten kel xamada ki mi N ten i o ten kel plataforma, pur isu ki nu fla no nu ka sta li pa nu ganha sigidoris mas sin pa nu spoi prublemas, pamodi nos kiston e luta pa justisa. Independentimenti di kuzê ki nhos ta obi pesoas ta fala, ta fla ma nu ta sta li ta spadja ódiu kóntra branku, kel-li, kel otu. Mintira! Anos nu sta li ta spoi kistons na nos kumunidadi, injustisa na undi ki nu odja-l. Nton, na Bíblia ta fla ma nos luta é ka kóntra karni i osu, má sin kóntra spiritus jau na lugaris altus i baxus. I kel-li, pur isu ki N fla nhos ma é un duénsa spiritual. Pamodi nada ka ta justifika un adultu, un ómi grandi, un avó, un tiu, un padrinhu, un primu, un kunhadu, un pai, izatamenti sima nhos obi li, un pai ô un padrastu molesta, brutaliza, viola seksualmenti un kriansa. I nu ten kazus di tudu tipu, nu ka sta li pa sensasionaliza nada, má nu ten kazus di kriansas di 6 mês. Nton, 6 mês modi, Supreme? 6 mês? Ten ménus ki 6 mês. Nos nu sabe di kes kuzas li. Nu ka sta fla nhos di Facebook ô di fofoka, nau. Nu sta fla nhos di faktus, man. Ki nu ta obi stória di kontadu pamodi na kadia, pur izénplu, na São Martinho, óki nu bai, nton txeu di kes jóvens ki sta la, ô ómis ki sta la, é, é pa kel tipu di krimi ki sta li. I nton nos nu ta imajina, nu ta bai na kel pontu undi ki nu ka ta bai pa nu ba julga-s. Imajina, ami, un sobreviventi di abuzu seksual, N ten, nu ta konbersa i nu ta troka ideia ku un manu ki bai kadia pamodi e mexe ku si propi filha, manu. Nton, pur isu ki N fla, nu ta podu na lugaris i nu ta podu pa situasons ki nu ta torna memu i Guerreiros di causa, bu sa ta intende? Por isso ki N fla, pessoas ki sta na social media pa fama, pa kela, mi N ka sabe di kela. Nos nu sabe ma kela é un canal pa nu leba kes mensagem, nos é grato mesmo hoje di sta li, nu ten un mana ki sta fora di Cabo Verde, ki tene se storia, kre partilhal ku nos. Martin, N ka recebe nun mensagem inda pa N sabe mo ki N ta po mana entra ku ki e kal e pagina di, di se lisensia na Instagram. Nu staba na rádio, ka nhos skese ma nu fla Nhos marka la supremeoverstanding pontu com www dja nu tene nos pájina la la nhos ta bai na web radio nu ta ben fika ta faze mesmu entrevistas kontiúdu mesmu top komu senpri elevadu di altu grau di konsiensializason pa nu pode traze nos komunidadi kapasidadi mesmu di luta i kontra kes mal ki ta izisti li na, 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 na spiritu i sa manifesta na karni. E abuzu seksual di kriansas é algu ki nos komunidadi dja dura ta sufri-l, nu ten star ta sufri kaladu. Nton, Rádiu Gritu Povu, ô mesmu intervenson li, tudu kel ki nu ta da nomi di Gritu Povu, é kel gritu di libertason, é kel gritu di konsiensializason, di xamada di atenson mesmu na nos komunidadi, pamó Maioria di nos ki sta li ka konxe nada sobri es tema li. Maioria di nos sa ta kunfia na Deus ma nos fidjus sta dretu i xa-m fla nhos, nos, nos, nos fidjus ka sta dretu. É ka só famílias ki pais, ómis ka sta prezenti na kaza, nau. Pamodi mi, nha pai ku nha mai sta prezenti na kaza, ka libra di kel-la kontise. É ka só kazas ki pais é pobri, nhas pais é ka éra riku, má tanbê kel pobri es é ka éra. Nton, nu sabe ma kel kiston li é mínimu diskuidu es sa kontise. Pamodi nu ka sta ta fala del. Nu ka krê fala del. Nu sta más preokupadu ku kuzê ki pesoas sta ta pensa, kuzê ki família sta ta pensa. Nton, nos enkontru li é pa traze kel alerta li pa kumunidadi, pa nhos ntende ma Marti, djobe Mana si sta li pa e pode entra, ma enkuantu e ka entra, nu ta nu ta kontinua ta fala li. Ke kel kiston li di di nu iduka nos kumunidadi pa intende sinal di undi ki sta abuzu ta kontise. Ma antis di bu odja sinal ma abuzu sta ta kontise, i ten un kuza ki nha mai, nha mai, nha mai é di Fogu, nton e ten un kuza ki e ta flaba ma é ka ora ba sera ku ta dismarakatxó. Nton é kel parti di é ka na mumentu ki sta prubléma ki nu ta ben fala na prevenson. Nu ten ki iduka pa prevenson mutu antis. Nton nos lójika li sénpri nu ta fala del é prubléma na 3 dimenson, identifika prubléma, analiza-l i traze soluson. I pa nu rezolve kel kiston li di abuzu seksual di kriansas nu ten ki fala bazikamenti di prevenson antis di kontise. I sénpri N ta alerta nhos na bazi di nha spriénsia kómu un kriansa, pamodi tudu algen ta pergunta modi ki kriansa ta abuzadu del es ka ta fala. É kel mésmu razon ki un mudjer pode sa ta abuzadu del e ka ta fala. Txeu bês N ta odja N ta odja N ta odja ilimentus di nos kumunidadi ta faze kes intervensons li. I, bon, Xondja, parse-m dja pidi entra. Xondja Simana sta li. Barbosa Katia, ok. Nton, sima N sta fla nhos, nhos trabadja na konfiansa ku nhos fidju, nhos trabadja na amizadi ku fidju, nhos trabadja. Boa noiti. Olá, boa noite. Boa noiti, bu sta ta obi-m? Aham, boa Ok, noite. bu, sim, sima bu fla, e si bu ka kre po parse, é só bu fitxa bu câmara. Tem un manera ki bu ta fitxa-l la, ta Ok, fika ta ok. parse só. Bu sta ta obi-m dretu? Aham. Ok, só bu fitxa câmara la, ta fika tudu pretu. Nton, e, um, nos família sta tudu li, maioria, otus ta ben, ta bai. Nhos konvida, nhos konvida más e, e, tudu kes elementus di nos komunidadi ki kre prende I pamodi kel-li é un enkontru di di revelason, nu ta ben fala sobri kes kistons li pa nu iduka, pa nu privini pa ki ningen más ka pasa pa kel situason li, sima nu fla. I mini, matxu ku fémia tudu sa ta pasa-l. I matxu ku fémia ta pasa-l i é traumas ki nu ta fika ku el pa vida interu. E ta traze sikuelas sen manha, kes kes dor ki nu ta karega, nu ta karega-l pa relasionamentus ku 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 otus mudjeris, ku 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 omis, i konfiansa, e ta afeta-nu na kistons di konfiansa, na aria di pruteson. Nton, kes sobriviventis, i mi N ta fla senpri non vitimas di abuzu seksual, mas sobriviventis di abuzu seksual, e ten un dobli pezu ki nu ta karega, ki é prende ama nun mundu undi ki dja nu perde tudu lójika di kuzê ki é konfiansa. Pamodi non só nu ten ki diskunfia di intenson di pesoas ki staba la pa proteje-nu ô pesoas ki staba la ki é nos família, má sin tanbê nos própi pais i kes a vólta. Nton bu ta fika iternamenti na kel pergunta, má pamodi ki ningen ka proteje-m. I dipôs bu ta ben entra na relasionamentu, ô ki bo é un adultu, bu ka ta sabe relasiona, pamodi kes fantasmas li di pasadu e ta fika ku bo sénpri. Ta fladu txeu bês ma pesoas ki abuzadu di el seksualmenti ta torna pesoas primiskus seksualmenti, pamodi bu ta e ta tra-u di un infánsia, di un inosénsia pa un violénsia. Bu ka ten kel spasu di faze un tranzison saudável, bu ka ten un spasu di di xinti nada normal, bu ta bai di vaziu pa un total konfuzon. Nton, pur isu ki duranti nos konversa oji mésmu, nu ta ben aborda tudu kes kistons li i sima nu fla, nos é sobreviventi i i sobreviventi mésmu di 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 kel mal sosial i di kes maior ki ten na nos sosiedadi, má kel ki ménus sa ta faladu. Dja N fla nhos ma na kada 10 rapazinhu na Kauverdi, 3 ta mexedu ku el seksualmenti i ménus ki 1 pur sentu. ta fala del, prinsipalmenti rapazinhus. Nhos presta atenson, pamodi inda minininhas ta abordadu kela nun sertu kiston, ma rapazinhus, pais ka kre fala di kel kuza li pamodi vergonha, pa ka odjadu ma es é inkapaz di proteje ses fidju, pa vergonha sosial. Rapazinhus sa ta pasa-l txeu tanbe, pur isu no nu sta li nos dos. N ta ben traze Mana palavra, N sta speraba el entra, nton N ba ta faze introduson. Mas nos tudu ki sta li, nu sta ta ben revive tudu se stória pa kel ki el ta ben konta. Obviamenti ta ben labanta ami nhas própris fantasmas di nha pasadu, pamodi é inposível nu obi un sobreviventi pa e ka korda-nu anos tudu kel ki dja nu tenta skese ki é inposível. Nha mana, e bo noiti. Boa noite, tudo bem? Sta bon, sta bon na, na grasa. Sima N flaba bo, ami pode sta trankuilu, kel-li é un konversa normal. Dja nu faze live, dipôs N ta ben manda-u na óra si ki nu fala sobri kel kiston li. Nton, ami é un porta-vós, sima N fla, di, di, di kel tema li. I un, sima nu ta fla sénpri, un izénplu na sosiedadi pa es ntende pamodi ki nu ta luta. I, i un di kes nos luta fórti é proteje kriansa i ekipa adultus, pais, ku informason nesesáriu pa es pode ntende kuzê ki es pode faze pa privini ses fidju di pasa pa kuzê ki no nu pasa. Nton, N ka, nómi ka meste, sima bu fla, bu ka krê da kara la, o inpurtanti é bu inspirason, bu stória. Pode kumesa na undi ki bu krê, kuzê ku sa xinti konfortável papia, pamodi nu sta li, ami N sta li djuntu ku bo. N ka krê fla ma kel ki bu pasa mi N ta ntendeu el, ma sta trankuilu ma nos é dos sobreviventi. Nton si nu sta li, ten un razon ki nu sta li. Pode toma palavra. Tá bem. Ah, boa tarde. Ah, é, é isso. Quando eu, por exemplo, toda vez que eu falo nisso, então fico nervosa. Então nem sei como começar as coisas. Kumesa na undi ki bu kre, mana. Kel-li ka ten kumesa la na inísiu, e ka ten kumesa la fin. Fla kel ki bu korason sta da-u pa bu fla. É la ki nu ta kumesa. Tá bom. Ami N foi vítima di violen di di violensia seksual i N foi vítima kandu mi era kriansa ku 5 anu i ate ate 10 anu por ai. I tanbe N foi vítima por 4 pesoas diferenti, né? Foi un pa profesor, otu pa vizinhu, pa mesmu vizinhus i Sta obi-nu, mana? Sta obi tudu dretu? Tô, tô ouvindo, tô sim. Fico Sta avontadi. Ora ku ka kre papia, su kre para i é so bu fla ma bu kre para un kuzinha, ka ten prublema. Mi N ta toma a partir di bo, N ta kontinua ku bo. Nos stória é kel mesmu stória. Ora ku kre para, bu pode para. Bu kre fala o bu kre para un kuzinha pa N ba ta fala mi? Ah, N ta fala un poku. Ok, nton pode bai. Ah, primeru N ta fala sobri sobri vizinhu i ke i un i vizinhu foi un pai i un filhu, né? Ah, pai era más velhu, primeru N foi vítima di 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 fidju del, di se fidju. I undi ki se fidju foi konhesidu pa pa pesoa más prigozu di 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 undi ki nu ta moraba. Éra un pesoa ki txeu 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 pesoa tinha medu del tanbê. N foi vítima del muitas vezes i i às vezes mesmu N ta pensa ma Tipu, mi ka kon, mi ka konsigi-m pamodi N staba, N ta lenbraba ki N staba ku nha prima. As vezis N ta lenbra ki ki el é ka konsigi-m, mas i nha prima ta lenbra tanbe ki ki el konsigi-m. Mas na undi ki men ki men txiga di di sabe mi mesmu si N konsigi o nau. I pamodi N ka ta lenbraba, N ka ta lenbraba nada. N ka ta lenbraba si N konsigiba o nau. Uhum. Sta dretu? Uhum. Sta xinti normal? Sta à vontadi. Sta à vontadi pamo é ka fásil, José. Ami e leba un munti anu pa N kumesa pa N fala pa primeru bes, José. I i i é ka fásil pamo pesoas ka ta ntende ti inda. Di noti nu ta korda di madrugada ku korason ta bati uma rápidu i ti inda nu ten ansiedadi, nu ta batalha ataki di pániku. Ti inda nu ten prubléma na kunfia na pesoas, sima nu fla. Pamodi é un dor ki sta pa dentu ki nu ka nu ka tra-l ti inda yo. I imajina nu ta vive ku kel dor li txeu ténpu. Pur isu, txora su meste txora, óra ku kre para, su ka kre papia más, sta avontadi pamodi kel-li é ka kuza ki ta ben sai i na kel kalker mumentu. Su kre para po po bai, nu pode ben otu dia ô su ka kre ben más é normal pamodi E ta pode kontinua si bu kre, ma si bu ka kre, mana sima ki N fla-u, si bu ka kre, bu kre para, kualker óra bu pode fla-m, ami N ta Não, kontinua a acho, partir di la. acho ki N ka pode para pamodi acho ki ki txeu ki ainda sta sta kriansas ki ki pode kore risku a kela pamodi kes pesoa dja sai pa otu otus otus lugaris diferenti nton aí es nunka sta ta para né. E pelu ki N obi acho ki kontise o mesmu ku otu kriansa na otu país pamodi ke la undi ke staba né. Es torna faze-l. Sim, pelu ki N obi, e torna faze-l, mas e ku família ka ningen ka rizolve nada mesmu. E e mi, tipo, na kel momentu ki nu staba, mi ko, e na kel momentu, e nha prima, nos, nos era dos kriansa, nu ten mesmu idadi. E foi un kuza ki pamodi es staba dentu ku mi, eu odja tanbe, eu e mostra e gaju tenta faze ku el e faze faze os dos, ami e el tanbe. Nton e aí el e fika ta ta amiasa-m. Tipo, ami é un kriansa desdi sempri N ta staba, ami é un kriansa livri, mi era un kriansa livri, mas livri ki mai ka ta ka ta inpidiba di txeu kuza, pamodi mi era un mininu ketu na se kantu, ka ta saiba desdi desdi até agora ka ta konvive ku otus ku otus pesoa. Kaza era kaza di família e nha kaza, kaza di família nha kaza. Anton kel momentu ki ki N ta bai kaza di família, N ta sai ku primas, nu ta faze alguns kuzas na brinkadera fora, ta akonteseba kes kuzas la. E Tudu bês ki ki N faze un kuza, nha prima ta tenta santiaja-m, ta fika ta fla-m si, N ta N ta bai fla, N ta bai fla kuzê ki bu faze ku kel algen, N ta bai fla kuzê ki bu faze ku kel algen. E, e dispôs N fika ku kel medu, N fika ku kel amea e kel kel medu ma ma me me ta fla ma N pode sotadu ou kualker koiza. E dispôs môs mesmu ben fla ma ma si N faze un kuza, si N fla algun kuza ma me ta pega me ta mata-m. Pa N sabe ma ma N ka ten me ka ten me ka ten ningen ki ta faze algu ku el dus tipu. E E mi tanbe si N sabe si tipu na un kazu si N txiga N flaba ô N ka sabia nu ki ta daba pamodi e nha irmon éra se midjór amigu i nha i nha irmon ka ta kria nada pa kontiseba ku mi. I até agora si N fla kuzê ki kontise N ka sabe kuzê ki ta daba. Pur isu é pamodi nha irmon ki pur isu mi li. N ben sen da kara pamodi N sabe kuzê ki el ta faze. I i el dja faze txeu kuzas ki ki el podia baba kadia. Mas tudu tudu bes ke faze kel kuza e ta bai e ta e ta bai kadia so risponde ta torna largadu e ta torna largadu pamodi é un é un pesoa mui N ka ta akredita na kes kuza ki ta fladu pesoas di koranderu i pesoas ki ten ki ta fazedu ramedi isu mas akilu. La na, na kel parti ki N odja ma, ma el é un pesoa ruin, ki N ka kaba di, di faze kes kuza la, pamodi N odja ma kadia tanbê ka éra soluson pa el. I Dipôs N pidi nha mai ki N krê ki N krê bai fika la na praia. Pamodi mai N ka fui kriadu ku ku nha mai ne. Nha mai ta staba na venda e ta tinha mi na praia ku nha madrinha. Nton e e ta dexaba mi ku nha madrinha. Kantu ki N odja ma soluson éra baba praia, N fla-l ma N krê bai praia. Ma N ma N krê bai primera klasi la praia. Di la e pô-m e pô-m pa N bai primera klasi la praia. E ka sabia di nada tanbê. I mesmu na praia N ka fika tãu tãu komu devi ser sima un kriansa ta staba dentu ku se mãe, né? Dispôs N fika ta txora tudu bês ki nha mãe ta baba fin di simana pa djobe-ba mi, N ta txoraba se tras pamodi óki N lenbra di ma N dexa família, ma N dexa ma N dexa tudu tudu kel amor ki N ta tinha na kriansa di nhas famílias fika tudu pa tras. I tudu bês ki nha mai baba na praia N ta txoraba pa minha se tras. Até nha madrinha fika ta fla-m pamodi ki N sa ta txora pa mi. N fla no, ma mi é sodadi ki ta da-m. I óki N lenbra tanbê ma ma mesmu kuza ta kontise, N ta N ta N ta tenta rilaxa N ka ta txora. Na mesmu N ka aguenta na mesmu nha mai ba toma-m na pa N entra sugunda klasi e bai toma-m N ben skola N ben skola li kantu ki N ben skola li mos ka kantu ki N baba skola mos ka staba e ka staba la e bai pa otu ilha e bai pa otu ilha i ami N ben fika ta bai durmi ku nha avó. Nha mai ta dexa-m pa N bai durmi ku nha nha avó, pamodi nha avó ka ta staba, pamodi el ka ta tinha ningen la i nha mai ta staba moradu ku nha ku nha pai. I N ta kaba pa N bai durmi ku nha avó i ku nha irma. Óras ki nu bai i sinhor, pai di pai di kel mos ta txoma-m, ta txoma-m pa N ba i. pamodi era un amigu di nha pai, era amigu di nha avó, era vizinhu di nha avó mesmu. E ta, e ta txomaba mi pa N baba la. Tudu bês ki N baba la, e, e ta panha-m e ta pô-m riba ragás, riba se ragás. Ami komu un kriansa N ta atxaba ma kel-la éra normal pamodi ami nha pai ta pô-mi riba ragás i nha avó ta pô-mi riba ragás, nha tudu ta pô-mi riba ragás, mas bu ka ta pensa non me tipu bu ka ta xinti ma éra un komu bu é kriansa bu ka ta xinti ma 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 pesoas ta faze kel-la ku bo i bo bu ka sabe kuzê ki é kel-la i Tudu bes ki e pun riba ragás, e ta e ta pun mo, e ta fika ta kore mo riba na perna. E ta kore mo na perna. Oras ki e kore mo na perna, N ta dixi. N ta N ta pidi dixi i oras ki pamodi era un vizinhu ki ta xintaba tudu tudu na na rua ta ta pua múzika, ta ta badjaba, tudu kes kuza la. Dispôs ba ta bai, ba ta bai i un dia e txoma-m pa N ba se kaza pa N ba faze-l kumida. N bai N ba faze-l kumida, e ba te e ba e ba tenta pega-m, e karega-m e ba pô-m e ba pô-m riba kama. E ba pô-m riba kama i Kantu anu bu fla mo tinha kel tenpu? Kel tenpu tinha ku ku kel sinhor, ku pai di ku pai di kel otu N tinha uns sei, oitu oitu anu. Oitu anu, yo. Oitu anu. Oitu anu, yo. Oitu anu ate kel sinhor agora ta mortu. Uau. Abo mo ku ta, si N perguntau keli, modi ki bu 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 bai, N ka, si N perguntau keli pamodi, pur izemplu, ami nunka es ka leban psikólogu nen nada, abo modi ku labuta ku tudu kes kuzas ki kontisi li? Bu es tratau, es lebau algun psikólogu, bu tevi algun tratamentu desdi infansia ti gosi ou mo ku fazi pa bu labuta ku es dor li? Não. E ami, tipo, ami é un pessoa ki ki tipo ka ta fala, mesmo angustiadu i mi propi N ta xinti ma kel kuza li ma kaba pa djunta i i pun ka ta fala, ka ta dizispresa muitus kuza, né? I Tipo, ami N ka ta, N ka ta kulpa nha mai, N ka ta kulpa nhas, nhas pais, ninhun. I nha mai, el senpri fika riba di mi, senpri. Un kuza ki N ta da-l, ki N ta xinti mal, é ki el ka ta mutu ben. El ta obi pesoas más di ki pa el obi-m. É kela ki é prubléma, mana, pamó sénpri algen ta fala ku pesoas, N ta fla mi óra ki pai ku mai ka ta da-nu atenson, i N sta fla kel atenson di kuida di nos imuson, bu sabe, kel parti di mi, sima ki N fla kantu es pergunta-m pamodi ki N ka ba fla-s Mó ki N ta ben fla-s ma mi N ka ta kunfiaba, N tinha medu, kel kuza ki bu fla, medu ma N ta sotadu, é medu, bu sa ntende? Nton, é é kel-li ki é pontu, pa más nos pais ta da-nu ropa, txeu bês no nu sa ta da nos fidju ropa, nu sa da fidju playstation, nu sa leba skóla, nu sa pô-s na kes midjór skólas, má é ka kel-la ki é prevenson. É kel ke nhos ten kel kunplisidadi, amizadi ku nhos fidju, nhos fidju ntende ma nhos é ses amigus i non sô ses pais. Eu. Pamodi si pai bu ta xinti ma é bu amigu ô mai, bu ta papia ku el tudu kuza. É pur isu ki N ta fla pesoas, nhos para di sota mininu men. I txeu bês nos povu ka krê ntende. Ó ki N ta fla, nhos para di manda mininus pa kala bóka. Kala boka bu ki nhos para di fazi kel kuza la pamodi si nhos fazi pa es kala boka anon nu mandadu kala boka nu kala boka. I nu ka tinha koraji di ben papiaba pamodi no nu mandadu kala boka, no nu sanhadu nel, no nu dadu na obidu, dja nu sabia, o pelu menu nu pensa ma si nu ba fla kela, ma é matadu ki nu ta matadu. I mesmu kes pesoas ki ta abuza, es ta uza kela komu un arma, pamodi es ta fika ta djuga-l kontra nos, es ta fla, Oeli, odja bu pai la sima el ta da, si bu ba fla-l, bu ta oja modi ki el ta faze-u. I si el é ka faze-u el, mi ki ta faze-u el. Nton bu ten un dobli amiasa ki komu un vítima na kel mumentu. Kriansas ka sa ba papia ku ningen si e ka ten un lugar suguru pa e papia ku el. I inda onti N sa fla un sinhora kel kuza li ki é kes abuzadoris li na kazas i kazu ki dja es odja pai ku mai ku ligason prufundu ku ses fidju Pai ku mai ki ses idukason é ka da ku pó sima limária, pai ku mai ki ta pâpia ku ses fidjus, la es ka ta brinka-l. Pamó pa más es é violéntu ô kel ki for, abuzadoris, kes predadoris li, a es es ta atua na konfiansa i diskonfiansa. Nhos marka kel-li, nhos skrebe-l. Munti di algen ta pensa, nhos obi kuzê ki Mana fla li, É sô pesoas pértu di el ki faze-l el. Nos tudu nu ta pasa-l pa pesoas ki deveba protejeba nos ki abuza di nos. Pamodi kel kuza li é ka algen stranhu ki ta faze-l nau. Nhos repara na tudu kazu di abuzu di kriansas nhos ta pergunta sénpri, Kenha ki abuza? É sénpri un pesoa pértu, ô vizinhu, ô família. É algen pértu ki ta studa tudu movimentason di kel kriansa El ta studa tudu relason ki kel kriansa ten ku kes ki divia proteje-l, el ta odja undi ki sta braku, el ta kanba. Kel-li é kuza ki N sta fla nhos di faktu. Es ta xinta ô ki es odja nhos ta sanha na nhos fidju, preokupadu ku ser más pulísia. ku ser pai ku mai ki ten kel kunplisidadi i amizadi ku nhos fidju, dja fla nhos el kantu bes, é la ki es ta entra. Es ta ben banka di amigu di bo más ki bu mai, amigu di bo más ki bu pai, pa es pode ganha kel konfiansa i óra ki es toma-u el kel konfiansa i es prende-l, es ta poi bu mai ku bu pai ô kualker algen ki é pa proteje-u kómu bandidu i monstru, aes es ta fika kómu anjus i protetoris É la ki es ta atua. I óra ki es atua, dja es tene un kontrolu riba bo, pamodi na kalker mumentu ó ki es faze-u el, tudu santu dia es ta fika ta ripiti-u kel konversa. Ka bu fla ningen, pamodi si bu ba fla, es ta mata-u. I si bu fla, mi tanbê N ta da-u. Abo un kriansa na mon di un adultu, bu ten dobli amiasa. Anhos ka sabe kel-li é kuzê. Pur isu ki N fla nhos, pa da má na palavra li, nhos para di sota nhos fidju, nhos kumesa ta iduka nhos fidju. Man, kel konversa li di no ten ki da ku pó pamodi yo, nhos pai da ku pó pamodi ka konxeba otu manera. Anhos é di jerason di un era di informason. Nu ta da ku pó ora ki nu ka sabe kumunika. Nu ta da ku pó pa falta di vokabuláriu, pa falta di metodolojia, pa falta di psikolojia i pedagojia adikuadu, bu ta da ku pó. Bo bu ta grita na bu parseru ô parsera óra ku ka sabe transfiri imuson adikuadamenti, di forma saudável, bu ta da ku pó, ô bu ta grita, ô bu ta koba. Di mésmu forma. ki nu ten ki faze li sin sin é di kel kuza ki Mana sa faze li, traze kes mensajen. Mana, nu ta agradise-u memu, pamodi sima N odja Bruno, nos irmon, fla kel óra, é poku algen ki ten koraji, pur isu mi sa ta fala pa da-u ténpu pa bu ba ta ba ta, sima nu ta fla, ba ta ganha más forsa, pur isu mi sa ta papia li, i, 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 i pa tudu nhos ki sta li, pa nhos intende ma kel enkontru li é un enkontru di informason, é ka di konta stória, nau. Nhos, maioria di nhos sta li, serteza nhos ten fidju, nhos obi kuzê ki el fla nhos ku 8 anu. Nhos tudu li, ô maioria debe ten fidju ki dja pasa pa 8 anu ô sta ku 8 anu. Imajina kuzê ku ten stadu ta faze pa privini. Pamodi si bu fidju ka ten konfiansa na bo, pa el ben pa el fla-u, Mamá, papá, mai, pai, odja, sta un algen ki sta sô ta pâpia ku mi stranhu. Dja nhos fala ku nhos fidjus, pa más pikinoti es é, sobri manera i sinais ki es ta odja di pesoas abuzivas? Dja nhos fla-s sobri lugaris ki es ka pode tokadu? Dja nhos fla-s di tokis ki ka pode kontise? Kel kuza ki nhos ta sta nel li di forsa nhos fidju pa ba da algen beju. Família, odja, mi ti oji N ten trauma di ba da algen beju, ken ki for, pamodi kel kuza li. Nu ten un ábitu di panha nos fidju, nu ta manda pa ba, ba fla mantenha, ba da beju. Yo! Atenson, kriansas é ka fetu, kriansas es é natural, se es ta xinti un konekson ku un algen, es ta bai natural. Yo! Anos é di kel jerason ki dadu na obidu pamodi nu ka fla mantenha. I oji brothers ta perguntanu pamodi ki nu ka gosta di fla mantenha, pamodi ki nu ka gosta di sosializa. Ki sosializa? Anhos sabe kuzê ki nu pasa? Nos dja kuzê ki fikanu é privini i proteje kes koitadu. Ki sosializa? E oi kuzê ki sosializa debanu na el? Nhos sa ta persebe kuzê ki mana pasa pa el? I kel-li ki é sosializason. Ki sosializason? Nhos ta poi nhos fidju ba fla mantenha? Nhos ta pega kel kuza nhos ta poi nhos fidju na ragás di primu ku tiu? Ki ragás yo? Nhos fidju ka ten ki xinta na ragás di ningen. Nhos obi mana ta papia li sin sin sobri xinta na ragás. Ka ten ki xinta na ragás di ningen. É un kriansa. Se ka sa, é, é kuze ki nhos sabe-l. Ma kriansa ka ta xinti konfortável ku kel kuza la xinta na ragás di algen. No, é bu prima, é bu kunhada. Kel é bu relasionamentu abo ku kel algen. Ah, kome é bu fidju, bu atxa ma é bu propriedadi, no? Ku sa ta manda-l. Mi N sta papia nhos através di kuzê ki mi N ta xintiba óra ki es ta manda mi ba fla mantenha, ba nbrasaba algen. Ti inda oji, algen ta ben ta fla, no, N tene bokera pa N ka da beju. I dipôs kel kuza li é ridíkulu, ba da beju. Imajina, beju pa kê? Ba da algen beju na butxitxa. Ami N sai si el tinha róstu déntu braku di algun kau. Bon, xa N para la pamó é raiba internu di kuzas li dja N fla nhos, nu ten ki kaba ku kel kuza li di da me tradison kóverdianu. Panha nhos fidju na Natal, nhos ta pô xintadu riba ragás di Pai Natal. Awe nhos sabe kel é ken ki sta la? Anhos skodja ma kel kuza li é ka normal? Un Pai Natal ki ka ten mudjer? E ka ten fidju, e ta parse li. Anhos ka sa ta odja imajens i simbolojias satanikus ki dja nu toma komu tradison? Nhos ta leba nhos fidju na shopping pa xinta na ragás di bandidu pamodi es sta maskaradu di Pai Natal. Kel mesmu Pai Natal un figura bandidu ki nu ka sabe kenha, di undi ki e ta ben, e ten parse na nos vida un bes pa anu, e ta traze-nu porkaria di prezenti. El é kuzê? Trafikanti ô kuzê? Undi ki e ta sai ku dinheru pa e kunpra prezenti? E ta entra di noti na xaminé? Abo ki ta entra pa xaminé é bandidu, é ladron. Kel é kuzê ki nos sta ta inxina nos fidjus? Ki dja nos toma komu tradison i nos ka ta ntende ma nos ta ser idukadu pa diabu. Iau. Nhos ka rapara ma sénpri sinblu di diabu é brumedju? Pai Natal é ki kor? Ma mana, xa-m pa sô palavra, kel éra nha, nha dizabafu ki N ta tene trankadu na garganta la. N pruveta pa N tra li sin sin. Bu pode kontinua la. I I tanbê kontise no ki kontise i ten más un vizinhu tanbê di nos ki ta moraba frenti di nos kaza. N pode fla ma es tudu ma es é ma es é sô amigu di nha di nha pai, di nha mai i tanbê kaza di nha mai éra un un estadia pa tudu mundu ki staba la. pa tudu mundu di di undi ki nu ta moraba. Pamodi N ta lenbraba ki nha mai tinha un tinha varanda, tinha un kuza ki ta xintaba na rua. I la na kaza di nha mai fika un família. Uh, ti ki txiga nos momentu ki ki el sa fala di otu sinhor. I nu txiga na nun momentu ki ki el fika ta fla nha mai pa pa dexa pamodi se el é é algen ki tinha el el tinha se algen dentu di kaza nton si kel algen kaba pa sai di dentu kaza kre fika el so el pidi nha mai pa dexa-m ba laba-l losa i dipôs nha mai fla ok. N bai, el staba na el staba na rua di nha mai. Ami N bai laba losa pamodi N staba mi so N bai laba losa. Di la, kantu ki N laba losa, staba tudu ben. Otu dia N sa ta pasaba, N sa ta pasaba pa N baba kaza di nha prima i i el txoma-m, el txoma-m pa N bai la. N fla-l pa kuzê? El fla pa N ba toma kuza ki ki nha mai fla-m pa N pa N ba toma pa N leba-l, pa N leba nha mai. N fla-l ok, pamodi. I N fla si, N sa ta ba brinka gosi N ka sa ta ba kaza. Di la el fla-m si, Bu mai ki fla pa bu toma pa bu leba-l. This one, N txi- N kaba, N kaba di bai, kantu ki N bai, sima N sima N entra el fla-m si, Entra, bai bu ta panha na na kintal. Kantu ki N bai i e pa- e e panha porta e fitxa, N fla si, Pô ku fitxa porta, ami N sa ta ba N sa ta ba atxa nha mai. El fla si, Bu ka fla ma bu sa ta brinkaba ma bu sa ta atxa bu mai. N fla si, Nton N da nhas kuza N leba nha mai, N da-m kuza N leba nha mai. El fla, Nau, ben li bu da-m beju primeru ku N sa bai. I na ke da-m beju, e pe e e panha-m e pun deta. E pun deta e fla, Nau, dexa-m faze un kuza ki ki oras ku ku ben da grandi bu ta odja e modi, bu ten odja ma e sabi. E fla, N fla si, lar, na kel kuza N fla, larga-m. Si bu ka larga-m, N ta djata. E fla, so bu djata, N kaba ku bo li sin ku bu ka ta oia ningen. Bu ka ta oia nen bu mai, nen bu pai, nen nada. N ka, N kaba pa N, pa N fika ketu, pa N fika ketu. E faze kuza ki tene pa e faze tudu. Kantu ki e faze, nha mai txoma-m. Kantu ki nha mai txoma-m, e fla, e fla nha mai, No, ma N sta li. Ma N sta li na el ku nha prima. Ki nha prima ka staba la, era mi, so mi ki staba la. Di, di la nha mai fla, Ben li. Nha mai pergunta-m kuzê ki N sta ta fazeba la. N fla, No, ma mi N staba la so pa N ba tomaba kuza pa N trazeba. E fla-m, Kuzê? N fla, No, ma é mos ki fla-m pa N toma kuza pa N traze. El fla, Nton pa bu ka traze. N fla-l, No, ma, ma mi ka da-m. Ma N staba na brinka, ma N sai. Na kel kuza la, nha mai fla-m si. Nha mai e, e nen ka liga. E, e fla-m si, Nton, nton bu skese, es skese, nho, bu ka traze-m. Di kel kuza nu, i, nu dexa pa la. Di la N fla nha mai, Pamodi bu ka ta manda-m praia? N sta di, N sta na féria. Pamodi bu ka ta torna manda-m pa praia? Nha mai fla, Pô ku tene gana ba praia, otu bes ku bai bu ta txora. Di la i na kel momentu nha madrinha txoma-m, nha madrinha txoma-m fla si pa N bai, pa N bai pa N bai fika ku el. I i di la N bai, N ba praia. Na kel momentu ki N baba praia, N obi, N obi me me kuzas ku mudjer fala, ku kuzas di kaza, e kaba pa e sai di la, pa e sai di undi ki e ta moraba. Kantu ki N ben, i alguns ténpu, N pode fla ma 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 dja N saíba di kes kuza, kel sinhor, kel sinhor más velhu, ki éra pai di kel otu, torna kumesa ku u mésmu. Ti na nha, ti na na nha kuarta klasi, na kuarta klasi nau, na trisera klasi ki N staba na skóla, i más un tanbê é un profesor, amigu di nha mai, nu nu pode flaba ma éra un irmon ki nha mai tinha ô ma éra un irmon, pamodi undi ki N ta staba na skóla, nha skóla éra na ladu di kaza. I el ta flaba mi, tipu, nha fidju fémia, nha i el ta flaba nha mai ma mi ke ke si ma mi é si fidjadu, muntis kuza, fidjadu di ma mi mi ta sirbi un padrinhu di aniversáriu. I el fla nha mai ma mi é bon aluna. Kes kuza, ami éra bon aluna mésmu i nha nóta éra 20, 19, 20, 19. Di kes kuzas di, di nota, e kaba pa e konkista, pa e fika ta traze prezenti, pa e fika ta leba, i ali prezenti ki N traze-u. Si N ka sta na kaza, e ta e ta fla nha mai pa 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 toma prezenti ki ta ki e traze-m. Ô e ta fla nha mai kantu ki N ta kalsa, tudu kel la e ta pidiba. Má nha mai pa ku mi pa ku nha mai éra sô amizadi. I mi tanbê pa ku mi éra amizadi, pamodi e ka txigaba di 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 mostraba kel pontu la. So ki mi, N ka atxaba ma éra amizadi pamodi ami N fika diskunfiadu di tudu di tudu ómi ki N odjaba. Tudu algen ki odjaba mi ki txoma-m, N ta fikaba diskunfiadu. I dispôs txiga na momentu la skóla i kuzinhera, kuzinhera kababa kababa skóla pa ba kuzinhaba. E fla-m pa N baba pa N ba E flaba mi pa N ba i laba losa. E kenta ku e faze e kenta pamodi la na undi ki N ta staba, pur izénplu, si bu éra bon aluna, bu ta bu ta fladu pa bu fazeba alguns kuzas di tipu komu konportadu bu ta fladu pa bu faze alguns kuza. Ami N ta baba N ta kentaba kumida N ta ô alvês N ta baba mi ku utru koléga nu ta fazeba kumida dipôs nu ta lababa losa. E ben kria un, un planu ki ó ki kuzinhera ka sta, kada un di un, kada un di un kriansa ta baba, ta baba faz, i lababa losa, fazeba kumi i kentaba kumida, daba kel otu. I kantu anu bu tinha la, mana? So, so kila, kantu anu bu tinha kel tenpu? Ami, nen ta, era un, un oitu, sei, sei la, un anu, mi staba na tersera klasi. Ah, ok, ok. Pode kontinua. N staba na terceira classe. I dispôs e fla-m, e fla-m i pa-m, e fla-m pa ma kel dia mi éra mi sô ki ta baba na, ki ta baba na kuzinha. Kantu ki N bai la na kuzinha, e fika ta papia ku mi, tipo, bu gosta di, bu gosta di kuza ki ki N da-u, bu gosta di prezenti ki N da-u? I N fla-l si, N fla si N gosta sin, pamodi? El fla-m si, i bu ka tene nada ku ta oferese-m di kel prezenti. N fla, oferese-u modi? Di la e bai, e bai, e bai fika-m, e bai txiga más pertu di mi, e fika ta ta pega-m, ta fika ta kore-m mon. El fika ta kore mô. Alvês na sala ku alunus, istu é, di kel di sala ku alunus inda ta fika, inda inda é ka gósi. Pamodi na kuzinha el fika, el faze muntis kuza ku mi na kuzinha. El faze muntis kuza ku mi. Ami ti inda si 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 un maré ki ki N staba na trabadju la praia, N staba na balkon Na, N staba na kaixa. Algen entra, N xinti kel txe-, ami kel óra ki N xinti, sima kel, antis algen entra, antis ki pesoa entra, N xinti kel txeru, mi kel txeru N ka sabe si éra di perfumu ô txeru di kremi ki el ta uzaba. I sima mi xinti kel txeru, N kaba pa nha korpu dixi, kantu ki nha korpu dixi, nha kolega fla si, Fala, bo kuzê ki bu tene? N fla, no, nada N ka tene. El fla-m si, pamodi nton ki bu rikai asi di kel manera li? N fla, no, mi é un kuza ki ki algen tene ki ki xinti mal. El fla-m si, komu asin? N fla, no, mi é un kuza ki pasa ku mi na na infansia. Nton, ma ma óras ki mi xinti uns kuza di di kel infansia, ma N ta kaba pa N pa N fika xatu ku kel-la. Tudu bês ki ki ta ki N ta baba kuzinha ki ki antis di e txigaba N ta xintiba kel txeru ta txigaba kel txeru di mi N ka N ka sabe si éra perfumu ô kuzê ki e ta ki e ta tinha ma kel txeru ti inda ta sta na nha kabésa i dispôs N sai di tersera klasi N bai pa kuarta klasi e mesmu kuza E kaba pa pidi nha mai pa N ba pa N ba pa N ba atxaba se mai la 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 se zona i se mai tanbe era amiga ku nha mai i e gostaba txeu di mi. E kaba pa e gostaba di mi pamodi i se filhu ta falaba txeu di mi ta ta falaba el txeu di mi ma mi era bon alunu isu mas akilu. I Dispôs, nha mai fika ta fla-m si, Bai, bai, ba atxa-s. Si se mai fla po, po, po bai, bu bai. Mas nha mai ka sabia di nada. E ka sabia di nada, po, N ka kaba pa N, pa N fla-l nada. I. I óras ki N baba la, N ta pensaba ma mi N ta ba detaba djuntu ku se mai ô ku se avó. N ka kaba di deta ku se mai nen ku se avó. Pô, ami N pensaba ma éra si, ma óras ki N baba ma N ta detaba ku se mai ô ku se avó. I nha mai fla-m, i di la N ba deta dentu ku el. Óras ki el ta ba, óras ki el ta manda, óras ki el ta fla-m pa N bai, el ta toma se, el ta toma se filha Nu ta baba nos 3, mi ku el ku se filha. Se filha era un, ami N ta flaba ma se filha era un manera di fla, no, ma nada ka ta kontise pamodi se filha sta la. I el ta poi mi detadu, mi ku el ku se filha. El ta poi mi detadu dentu meiu, se filha na kantu. El ta mexeba mi tudu kel noti, tudu kel noti el ta mexeba mi Ami N ta, N ta, era, N kustuma baba ku saia, N ta lenbra ki N, ki N ka ta duspiba pa N durmiba, N ta, N ta pegaba nha saia, N ta, N ta poi nha mô dentu di perna, N ta pegaba ku, N ta pegaba saia ki ka ta konsigiba poi mi mô. I Dipôs N fika ta luta, ta luta, ta luta ti ki N konsigi panha se filha, pui se filha dentu di meiu N fika na na di pa tras, na kantu di paredi. I. Mana, el fika ta faze kel-la djuntu ku se filha. Djuntu ku se filha, djuntu ku se filha. I dipôs, kantu ki I óras ki manxe, se filha ta fla-m si, Marlene, bu, bu ta deta runhu? N fla-l si, ami N ka ta deta runhu. N kaba pa N fla si, é bu pai. Mesmu asin, el ka sabia kuzê ki N fla-l, pa ku el ma é se pai ki sa ta deta runhu. Di la e fla-m si, Na, bo ki ta dita runhu, abo ta fika. Ami, ami N ka ta durmiba, ami N ka ta durmiba nun sonu ki tinha. Ami ate inda oji, óras ki N pensa na kes kuza li, N ka ta durmi. I dispôs, i otus, otus, otu, otus dias, Se, e se filha kababa. Se fi, e, e kel di kel mare e ka lebaba se filha. E fika ta fla nha mai pa, pa dexa-m bai. N fika ta txora ta fla nha mai ma N ka kre bai, ma N ka kre bai. I nha irmon tanbe fika ta fla-m, i nha irmon fika ta fla, se ka kre bai, ka bu dexa-l bai. E ka kre bai, pamodi ku sa ta insisti pa e bai. Desculpa. Nha mai fika ta fla si, a el si si kuzê ki ten el ka ta bai. Ami kel-la ki N kre sabe, kuzê ki ten el ka ta bai. N kaba pa fla-l si, N ka kre bai pur N ka gosta, N ka gosta di bai la, N ka gosta. I nha mai fla-m si, Marlene, ben xinta li sin bu fla-m kuzê, pamodi ku ka gosta di bai la? Kuzê ki sa ta pasa? N fla no ma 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 N ka ta xinti dretu la óras ki N bai la, ma N ta xinti sonbradu. N fika N ka fla-l, N ka si N fika N ka fla-l. El fla-m ok, nton si bu ka kre bai, si bu ka kre bai N ta fla-l ma bu ka kre bai, ma N ka si kuzê ki sa ta pasa ma bu ka kre bai. I di la e e para di fla-m pa N bai. Kantu ki e para di fla-m pa N bai, N bai kinta klasi, na kinta klasi e fla-m i N kaba di sai di djuntu ku el, di, di toma aula na el. I e fika ta fla nha mai pa, pa pô-m ba, pa pô-m ba studa la na el. Tudu bes ki N bai pa N ba studa la na el i ami na sala di aula, Na sala di aula djuntu ku otus mininus, otu, ami era más grandi ki kes otu mininu. I ami N ta staba na kinta klasi, kes otu mininu ta staba na kuarta klasi. I mesmu asin nha irmon tanbe ta staba na aula la djuntu ku es. I e ta poi ami xintadu, pur izénplu, ami N pode fikaba na un parti, óras ki el ta bai pa el ba splika-m na papel, el ta sta la i el ta fika na nha ladu ta fika ta kore-m mô. I. Óras ki el fika ta kóre mô, mi ta fika sô ta mexe ku pérna, ta djobe si algun algen sta ta djobe-nu. Mi ta fika sô ta mexe ku pérna. I i dipôs el ta daba mi nhas intervalu. El fika ta kontinua ta pô-m ta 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 bai kuzinha pa N pripara kumida pa minês. I alvês N fika ka ta bai, N ta fla, no, ma N tene kuza pa N ba faze na kaza. El ta da mi nhas intervalu, el ta pô-m pa N El ta da mi, el ta da mi nhas intervalu, el ta pô-m pa N ka El fika ta pô-m, el fika ta pô-m, tipu, el fika ta pô-m pa N ba studa sô na óra, sô na óra di intervalu. Ker dizer ki minhas, ó ki minhas ka ta sta la pa N bai. Óra ki N bai, nada e ka, nada e ka ta splika-m, nada, e ka ta, di, di aula, nada e ka, e ta fika sô ta pô-m mô i ta manda-m kuzinha i e ta pô-m ta faze monti kuza. Pa N pode, pa N pode fika la i pa N pode aproveta. Dja N fla nha mai, N fla nha mai, N ka sa ta studa la más, N ka kre. I si, si nha nota dixi, N ta djobe modi ki N ta faze, N ta subi nha nota, ma N ka sa ta dixi la. I di la e kontinua ku kes kuza, e fika ta E fika ta N ka sa i e e fika afas nha mai fika afastadu del N ka sabe si nha mai diskunfia o kuzê ma mi si mi N fla ma si nha mai diskunfia o kualker kuza nha mai fika afastadu del i i tanbe e ben fika e ben e ta staba na un igreja até ainda anos nu ta pertense kel igreja. El éra un diabu ki ka konsigi foka na kel igreja. El éra un diabu ki tinha déntu di el ô el éra un diabu mésmu. I el ben, el ben pô-nu na kel igreja. Nha mai bai kel igreja i dipôs el ben fika, nha pai ben ranja-m un tilifóni. Kantu ki N baba sétimu anu, nha pai ben ranja-m un tilifóni pa N fika ta Tudu bes, pon, kel mare ka tinha karu ki nu ta baba skola. Nha pai ben pun ranja-m tilifoni, tudu bes si N atxa karu pa e pa txoma pa e ba kontraba ku mi na kaminhu. I na kel tilifoni e ben pidiba, e ben pidi nha numeru, e ben pidi nha numeru e fika ta fla-m muntis kuza. Kuzê, pamodi ki nha mai sta afastadu del? Pamodi ki nha mai fika ka ta fla-l mantenha? Si N fla algun kuza, N fla, ma mi nada N ka fla. El fla, ma si N fla, ma el ta ba pega-m na kaminhu di skóla, ma, tipo, ma el ta ba pega-m na kaminhu di skóla pa N skese dja si N izisti ô si nha família izisti. El fika ta fla monti kuza. Di la, i N fla nha mai, ma mi N ka sa ta fika li San Jon nunka más. Nha mai fla-m, pamodi? Kuzê ki sa ta pasa li San Jon ki ka sa ki N ka sa ta fika na San Jon? N fla, no, ma nada N ka tene, ma nada ka sa kontise, ma N kre fika la praia. I nha mai fla-m si, ok, si bu kre ba praia bo ki sabe. Nton N ta N ta fala ku nha ku bu madrinha bu ta ba fika la praia nton. Na kel kuza nha mai fla, ma Nene, abo nton bu ka sa ta xinta bu konta-m kuzê ki pasa? N fla-l si, no, nada ka pasa no. Mi N sta dretu. I dispôs N ben, N ben da kónta ma, ma dja pudu vistu, ma dja pudu vistu pa pa viaja. Di la N fla nha nton ma N ka sa ta, N fla nha mai ma N ka sa panha más, N ta fika li ma N ta studa. Na kel kuza di ben pudu vistu, kel dia ki el ta bai, el ba la na, el ba la nos kaza i i el fla nha mai ma Mi kre pa N ba, pa N, pa N ba kunpanha-l, pa N ba kunpanha-l pa viaja. Na kel dia ki N ba kunpanha-l pa viaja, i N bai, nu bai, mi ku el ku se filha, na kaza se tia, i kontise mesmu kuza. Kontise mesmu kuza, el fla-m, el fla-m ma. Pa N ka, pa N ka konta ningen nada di kuza ki pasa, ma. Ma si N ka, ma si N ka konta nada, ma nha mai ta fika dretu. Má ma si, si N konta algun kuza, ma nha mai ka ta fika dretu. N fla, pamodi ki es sa ta fla-m si ma nha mai ka ta fika dretu? Afinal, el ka faze amiasa ku mi, el faze ku nha mai. I N fla, no, ma mi nada N ka ta fla, no, ma mi ka tene nada di fla. Kuzê ki N sa ta fla? El fla-m si, ok. Di kel dia, N ka fla nha, desdi kes ténpu ki, ki fika ta kontise alguns kuzas ki, ki algen ta fika ta fala ku nha mai, nha mai ta ben sanha na mi, ka ta dexa-m pâpia, ka ta dexa-m obi nhas ku, nhas asuntu. N fika ka ta, ka ta fala ku nha mai nada. N fika ka ta fala ku el nada i, i el mesmu e kaba pa el fla ma mi ka ta fala ku el nada. N fla, no, ma Ma mi dja sai ma mi é ka mininu di konversa. El fla mesmu asi, ma mai ku fidju mi é un kuza ki ki ta tene di fala. N fla ma mi ka ta dexa-m, ma mi ka ta dexa-m fala, ma mi ka ta dexa-m fala nada. I pô nha mai, el é un pesoa ki ami N ta fla ma kel-la é si si manera di ser, ma é si manera di kriason i mesmu asin N gosta di si kriason, pamodi é pamo, pamodi el é é un pesoa ki ta kre tudu kuza na órden, respetu, tudu, tudu kes kuza la. N sa ta odja li un kuza ki N kre traze família li, ki é, enkuantu bu sa ta falaba, nton é lójiku ki kes ki ten fidju li ta disperta na nos uns imusons karegadu di raiba. Nton N sa ta odja li enkuantu bu sa ta falaba i N sa ta lé alguns kumentáriu i nota ma ten un kiston li ki N odja nhos txeu ta skrebe li, ki é kel kiston, N odja pesoas ta fla sin, fotu di kel algen ô undi ki el ta mora i tipu kel disperta kel imuson di ba pega kel un algen. Agó, é un kuza ki sénpri N ta alerta nos tudu ki sta li ki é, nhos sabe kantu pedófilu ki sa ta nase tudu dia? Pamodi kel-li é sima kel kazu nidja mordeu, bu ba toka kel nidja dianti, bu ba kalka-l, abo go bu ka topa kuantidadi di nidja ki ta izisti. Kuzê ki N krê fla nhos ku kel-li é sinplis, dja. É, dja N sabe ma kel-la ta disperta na nos kel sentimentu di raiba, mas li sin nu sta na aprendizajen, man. ki é kel parti li ki é krusial. Kel individu li, abo pa N kumesa konta nhos di mi ô pa nhos pergunta-m tanbê, xa N fla nhos go, más xokanti é ki kes pesoas ki faze-m kes kuzas la, nhos sabe ma mi mê N tirmina ta djuda-s? Ya, é kel parti li. Oh, Supreme, modi? Repara, xa N torna ripiti, kes pesoas ki faze-m kel kuza ki el sta diskreve nhos la, Ami N kaba pa ben djuda-s yo. Komu adultu, es ta binha na mi ta ben pidi-m apoiu yo. Ami ta djobe-s dentu rostu, dentu d'odju, ku forsa fízika más ki es, ku forsa finanseru más ki es, ku kapasidadi di pega-s, blokia-s o ku izérsitu, mésmu sériu, di brothers pa blokia-s, pa pega pa nu fulha-s ki nunka ses korpu ka ta parse. Mas nu kaba pa enkara-s dentu d'odju i djuda-s. Ma modi? Ten kel kuza li ki N sta fla, kel-li é nha spriensia di meu, ki é kel-li, purdon é ka kel atu di bu pensa, ok, dja N purda kel kuza li, N sta ben skese del i N ka sta ben lenbra del, é ka kel-la. Purdon é ka kuza ku ta faze sforsadu, purdon é na mumentu di disizon pa bu intende ma enkuantu kel pesoa, kel raiba sta na bo di kel pesoa, el e tene kel puder riba bo inda. N sta fala nhos di mi, kada un di nos ten un spriensia diferenti i riason diferenti. Kel-li N sta papia ku nhos tudu ki sta ta obi, nhos presta atenson dretu. Talvês nhos ki sta ta reaji di kel manera dja ntende é kel instintu di proteson, mi se nha fidju é si ki N ta faze. Mas atenson, mi gosta da nhos un stória undi ki mi N pasa-l i N ka reaji sima ki nhos ta pensa talvês ma nhos ta reajiba. Pamodi mi N pensaba talvês tanbê ma é si ki N sen fazeba. Óki N bira más grandi, kel-la dja bai. Óki N bira más grandi, kel-la dja bai. Pamodi é sima ki el fla nhos, é más ki un algen. Kes kuza li ta kontise pamó kes abuzadoris li é sima ki es ten un kumunikason ki es ta ntende kriansas ki dja abuzadu es ta bai retu del más ki un. I más ki kel ki N sta fla nhos li ki é modi ki mi N reaji ki djuda-m liberta txeu É kel kuza li ki N ka ben vinga des, pamó N persebe ma kauza é un xamada ki N tinha pa un kuza más grandi, ki é kel ki N sta faze li tudu dia. Nton, mi N ben ntende kel parti undi ki nos nu ta pasa pa sértus kuzas pa nu pa nu txomadu pa un kuza más grandi. Kel-li N sta fla nhos ami. Nton, nhos munti ki sta li ta sigi ki ta sigi-nu, Ya, kel-li ta faze parti di mi. Un monti bês óki nhos ta obi Supreme ta pâpia, kel-li, kel-li, kel otu, é ben di kel spriénsia li, povu. N ka sta fla nhos ma é dretu, má na Bíblia ta fla ma Daniel pa el tevi revelason, el pasa pa dór, é fébri, é vómitu, é un monti di kuza pa el ten, pa el pasa pa revelasons. Nton, txeu bês nhos ta pensa ma si nhos txiga frenti kel algen ma nhos ta mata-l, má atenson, pamodi asvês Si bu pasa pa un transformason, bu ka ta ten kel tipu di ason la, bu ka ta konsigi mésmu. I mi é kel ki N ta fla ma perdon é ka un kuza ki bu ta faze pa kel algen nau, é un kuza ki bu ta faze pa bo, pa bu saúdi mental, pa bu liberta di kel kuza, pa bu intende ma kel algen ka tene puder riba bo más. Yo. El é ka más ki mi. É ka más fórti ki mi. Dja N konta nhos di kel filmi ki N ben odja ki Denzel Washington produzi ki é Antwone Fisher. Antwone Fisher. Nhos ba odja-l kel filmi li, kel stória. N ka ta da nhos tudu stória, má bazikamenti é un stória verídiku ki é un soldadu ki el éra txeu agresivu. Nton txeu algen ka ta ntende esa fla, Yo, Supreme el é agresivu, é só xatiadu. É kel kuza. Tudu algen ka sabe. Nhos ka sabe kuzê ki algen ta pasa pa el. Txeu algen ta pensa, Oh, kel flanu la, el ten kel-li, el ten kel otu, el é riku. Yo, rikéza di un ómi é konhisimentu, sabedoria i se saúdi, filisidadi. Kel-li ki é se rikéza, yo. Nton nu ten tendénsia na imajina ma pesoas sta tudu dretu, nhos ka sabe kuzê ki nu pasa pa el. Nton nu ten nos manera di reaji ki é nos própi autoproteson, pamodi nu ka dadu el, nu ten ki kria-l automatikamenti. Nton, mi purdon ka xinadu el, é kel ki nu ta fla, Deus ta kaba pa okupa kel lugar undi ki pais fíziku ka ta konsigi, El ta djuda-u pasa pa kel prusésu, kel poezia ki N ta fla nhos sénpri ki Tupac ta fla, Kantu N sta mi sô ta txora, N ka odja ningen la pa sta ku mi pa txora nha dór, sinon Deus. Kantu N staba na sufrimentu i amargura, sô pensa na suisídiu, úniku kuza ki aguenta-m na kel momentu, N ka odja ningen sinon Deus. Kantu N staba na dór ki N ka sabe kuzê ki N ta faze, ka staba la ningen sinon Deus. Nton, gósi, óra ki nhos pergunta-m kenha ki N ta da nha amor inkondisional a el, N ka sta ta odja ningen pa N da-l sinon Deus. Eu. Pamodi realmenti é kel-li ki N ta fla, Deus é ka, é ka pesoa, é, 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 é disizons na momentu krítiku. Eu. É kel-li ki mana sta fla anjus i dimónis, un ómi ki sta na igreja, mas é ka sta na igreja ki sta ba pô-u ntende. Ô mésmu na Bíblia ta fla sima Janes i Jambres ta rejeita Muizés, sta un monti di algen déntu di lugaris ta okupa lugaris ki devia staba otu algen, mas es sta la ta okupa-l sô pa korpu. Bu ta repara? Nton, kes pesoas li, ami N djuda-s. Otu ben pidi-m paleti, otu ben pidi-m prumu pa material pa kubri kaza. Ami ta papia ku es normal i kel-la ki foi nha vitória, ki N xinti mésmu kel kuza ki nu ta fla, Deus ta vive na ómi, non aprovason pa pesoas ntende, pamodi ningen a nha vólta ka sabia kuzê ki sta pasá na kel momentu. Kel algen sta na nha spasu undi ki N pode fitxaba porton, N izekutaba el kel óra. Mas é kel-li ki é kel pontu ki nu fla si, nunka nu ka lebadu psikólogu umanu, mas ti inda oji mi nunka N ka toma ramedi pa djuda ku mas nos terapia foi simplismenti kel kampu spiritual undi ki nu xinta pa nu intendi ma nos é un sobreviventi, nos é vensedoris, nos nu sta li inda. Nton nu ta djobe kantu kel broda ben pidi-m kel apoiu, kel mana ben pidi apoiu ki N djobe-s dentu rostu, ki N da-s el, es intendi ma nos nu ta buska konhisimentu enves di vingansa men. Ka pa ningen ntende nha reason, ma ningen ka da konta kel ora pa fla, Brother, bu sabe ma brother la pasa nun mumentu di testi gosi li trimendu? Ki nos moku nu ta mata. Nton pesoas ten fla-m txoma-m di agresivu. N fla, Brada, dexa di trosa, bo. Bo sabe kuzê ki é agrison? Ben txoma-m di violentu ô brutu. Ô, ma nhos ba bua di rotxa si nhos krê. Maioria di nhos, si podu na kel testi li, nhos ta da pankada. Nhos ta fla ma nhos ta mata. Nhos ta fla, Nau, man. Deus é ka pa algen nau, é pa bo. Deus é ka pa prova ningen pa ningen nada nau. É na mumentus krítikus di disizon, kal ki é disizon ki bu toma li. Pamodi tudu mumentu bu sta peranti anjus i dimónius yo. I pa bu sabe kuzê ki bu sta pasa. Nton pa tudu algen ki sta ta obi mana li ta konta stória, úniku terapia ki el tevi li é Deus man. É kel ki nu ta Ma Deus ten ô ka ten brother? Ka ta inporta si Deus ten ô ka ten. Anos ó ki nhos fla ma el ka ten nu ta kria-l pa nisisidadi ki pruteson ka staba la tanbe. Undi nhos pruteson? Undi nhos konsiderason? Undi nhos. Nton é kel-li ki N sta alerta txeu di nhos, pamodi enkuantu es ta konta un, nhos ta fla, Má se mai tanbe? Povu, nos mumentu li ki nu sta na el li é di pensa kuzê ki nu sta faze pa nos fidjus ka sta na kel situason la. N ka sta ta nen kritika nhos. Ami N fika ta ta odja nhos kumentáriu própi N fla, kel-li é mensajen mésmu ki nu sta meste, ki é, Ka ta inporta si é da nhos fotu di kel brother, pa N da nhos fotu di di meu tanbe. Pa N txoma otus manus i manus ki dipôs ki es obi-m ta pâpia, es ben fla, Yo, brother, yo, koraji bu ten, yo, N krê flaba mi tanbê N pasa pa kel-la ku nha própi irmon. Irmon di mai ku pai di sangi, man, faze-s el. Brothers ka tinha koraji di pâpia, es pâpia, man. Bu krê nos tudu pa da nhos fotu pa nhos intxi un paredi del? Nhos sabe na kada minutu kantu kriansa ki ta mexedu ku el? Nton e ka ta rezolve nu pega numa mata-s. Bu se pamodi? Pamodi li dja nu perde foku di kal ki é objetivu. Nhos se kal ki é objetivu? Objetivu é nhos proteje nhos fidju gosi li i trena tudu otus fidju parida pa ka faze kel kuza la ku ningen. É kel-li ki é pur isu ki nu sta li oji. Nos é ka kel grupu ki ta ben pa nu ben vinga. El fla, Buska konhisimentu envês di vingansa. Yo. Von fla kel-la. Yo. El fla, Seek knowledge before vengeance. Yo. Nhos buska konhisimentu envês di vingansa. Purdon é un terapia. Bu ka ta faze-l pa kel algen ô pamodi kel algen. Bu ta faze-l própi pa bu sanidadi mental, man. É kel parti undi ku ta liberta di kel kuza. Non skese, bu ta liberta di kel puder. Mana, kel-li N sta papia ku bo tanbe, di kel parti di liberta di kel puder undi ki kel algen ka ten kel puder más di faze-u nada. Kel medu ki nu tinha dja liberta. Tudu kel kuza ki es fazeba nos el, es faze-l pamodi nu ka konxeba. I kes ki divia protejeba nos tanbê dja nu purda-s pamodi é kel kuza ki ta fla, Purda-s Deus pamodi es ka sabe kuzê ki es staba nel. Tantu kes ki faze-nu el kómu kes ki divia protejeba nos. Imajina, ami nha mai un prusóra di skóla, idukadora, mi nha. Man, modi ki e ka konsigi odja sinal? N odja txeu algen ki ta fla, ma modi ki si mai é kel kuza ki N ta fla nhos, kel kuza di manda nhos fidju ba deta na kaza di algen. Fidju dja fla omi ka kre bai, ka ten pergunta fazer. É sinal ki dja dó di alerta, Yo, para N ben ntende kuzê ki sta pasa li, má ku kuidadu. Rapara ma se mai pergunta-l el kantu bês, nhos odja mi e ka fla si mai, e ben papia ku nos. Stranhu, má e ka papia la. É pur isu ki N fla nhos é é super inpurtanti nu intende. Ya, nu ta ama nos mai ku nos pai sin, nu ta onra sima ta fladu na mandamentu, mas ten falhas, yo. Nton é kel-li ki é pur isu ki nu sta li. Nós nu ka sta li pa nu sabe ken ki faze-l el, nau, pamodi kel Satanás ten un, el ten, el ten un entidadi, el ta manifesta na várius korpus. Dja Dja N fla nhos di kel filmi, N ta da nhos más un pa nhos ba odja, ki é Fallen, di Denzel Washington, ki é un stória izatamenti undi ki spiritu di Lúsifer ta entra na korpu di pesoas, ta pô-s ta kumete krimi, i Denzel ta faze papel di kel Imajina, un ditetivi pa e ben rezolve un krimi, ma el óki e bai na kel algen pa e ba rezolve kel krimi, e ta atxa kel korpu, ma kel spiritu di Lúsifer dja sai, dja entra na otu korpu. Boa sórti, yo. É kel-li ki sa ta pasa ku umanidadi oji en dia. Pamodi kel spiritu ki manifesta na kel ómi ki mexe ku ku nos mana li, é kel mésmu spritu ki pasa na kel otu ki ben txiga na mi. Nhos fika ta sabe ma é si ki ta funsiona. Nton, óra ki nhos bai na kes pesoas li, Txeu bês nhos ta txas asvês pesoas transformadu. E fla nhos ma ten un ki kontinua ta faze-l, kel spiritu ti inda sta na el, má ten otus ki kel spiritu ka ta sta na el más. Kuzê ki nhos sta faze? Nhos sta da-s pankada? Pamodi kuza ki es faze-l, N ka sta, N ka sta fla nhos ma es é, é kuzê ki N krê fla nhos li é, yo, é kuzas grós, sima nu ta fla na nos língua ki nu sta fala del li. Kel filmi txoma Fallen, di Denzel Washington, é di 1997. Un ditetivi ta tenta rezolve omisídius undi ki el ta bai tras di várius pesoas, má éra spiritu di Lúsifer ki sa ta kanbaba na es, ta pô-s ta kumete kel krimi i dipôs el ta bai. Óra ki el sa ta anda na rua, el ta pô kel algen ta toka nun otu algen. Ku toki, kel spiritu ta pasa di un korpu pa kel otu. Ó ki entra na kel otu korpu, kel otu korpu ta kumete un otu krimi. Nton kel ditetivi gó, imajina, el ta fika na kela, Mó ki N ta pega Lúsifer? Yo. Mésmu N papia nhos kel óra di kel otu filmi ki é sobri abuzu seksual, ki é kel di Antwone Fisher, ki é stória di un un soldadu di marinha merkanu, é verídiku, yo. Undi ki el éra txeu violéntu, é ka violéntu, el éra txeu agresivu, konsideradu agresivu na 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 marinha merkanu, nton es ta manda-l kel psikólogu li. I kel psikólogu li é Denzel Washington. I na trabadja-l imusons, Denzel Washington ben obi se stória, ta kumesa ta konta-l, ta dizabafa ku el, ma el pasa pa abuzu seksual enkuantu éra kriansa. Yo. Nton, un di kel kuza li ki el ta ben prende faze é konfronta se abuzadoris. El ta bai ti txiga, N ta lenbra kel senáriu, dja N kustuma pô-l na pájina li txeu bês, ki é kel párti di kel filmi undi ki el ta konku na kel pórta na kel kaza ki kel dôs mudjer ta abuzaba di el seksualmenti. Nton, kel mudjer ta djobe pô-l mô, el ta fla, No, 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 ka bu meste pô mô, no. N sta li. N ta lenbra tudu kuza ki pasaba. N ben li, ka pa N ben vinga di nhos, nau. N ben li sô pa N ben mostra nhos ma, indipendentimenti di tudu kuza ki nhos faze-m pa nhos kebra-m, ma N sta li inda. Ami é un vensedor! Man, kel kuza kantu N odjaba el, bon, N oia kel filmi más di 20 bês, yo. Sô pa N txiga na kel párti la, ki é kel kuza ki N xintiba. Izatu, é Fallen di Denzel Washington ku Antwone Fisher. É la ki é kel kuza ki N sta fla ma na li gósi ki é kel kuza ki é fla nho, nhos ka da kónta, kel txeru. Kel kuza ta fika ku nos pa réstu vida. Bu ta ka xinti kel txeru ô bu ta obi kel ton di vós. Ô un toki. Pur isu ki txeu bês mésmu na relasionamentus é konplikadu pa nos yo. É konplikadu pamodi ten tokis ki ta lenbra-u kel toki yo. É pur isu ki é difísil. Repara, mi nen ka sen pergunta má na kel-li pamodi kel-li é kuzas ki entri el ku se terapeuta ki é kel párti di kuzê gó. Modi ki nu ten kunfia? Kel-li, modi ki nu ta distrinsa entri kel toki la ku kel toki li? Modi ki nu ten kunfia na relasionamentu undi ki no nu kumesa na kes tipus di relasionamentus la? Na undi ki nu ta kridita na amor, undi ki no nu odja so kel tipu di kuza suju li sin sin? Sa repara ma Mana pode kontinua la, N ka sabe si tene bu kre kontinua la o bu kre para. Ya, sô pa N fla más un kuza tanbê. I na, tipo, ku, ku kel profesor, ah, N da más un alerta tanbê, pamodi ten un fidjadu ki ke ta kaba tanbê pa el fla pa ba durmi ku el. Nton, na kel studa ki N staba ta studaba la, i N kaba pa fla alguns mininu, alguns mininas ki staba na studaba la, ki moraba djuntu ku kel profesor, N kaba pa N fla si. I ami N staba kriansa, N kaba pa N fla si. I pamodi ki kel profesor la i ta txoma i se fidjadu pa ba deta ku el? I dispon N fla si, Profesor ku kel i profesor ku kel minina es ten. Na kes kuza la, kriansa kaba pa es kaba pa es sai ku el, sima N kria pa kontiseba. Es kaba pa pa fla ma ma kel profesor sta ku kel minina. I na kes kuza es kaba pa es junta kel kriansas ku mi ku tudu pa toma kel porrada, pamodi ma é mintira. Nha irmon ka dexa. Nha irmon ki staba la, nha irmon más velhu ka dexa fla. I pamodi ki es ka ta xinta pa es obi-nu, envês di sota-nu? Então, nha irmon tanbê é kóntra disu, é kóntra di sota kriansa i el é pesoa ki gosta xinta pa obi kel otu. I Di la, i nha irmon fla si, Nton nhos sota so kel ki nhos atxa ma nhos sota, mas nha irma nhos ka ta sota. Nha irma mi ku el ki ta xinta ki ta konversa. E kaba pa e xinta pa e fala ku mi pa e pergunta-m pamodi ki N faze kel-la. N fla ma dispôs ma N ta ben konta-l pamodi ki N faze kel-la. Ô ma óras ki N kria, ki ki N odja ma N pode konta-l, ma N ta konta-l. El fla-m, Ok, ta bon. I ainda el ka txiga di toka-m na kel asuntu pa el sabe kuzê ki ki kontise ki N kaba pa N fala na kel-la. Má sénpri foi el stive aki pa pa el apoia-m i sabe si N si N sta meste dizabafa algun kuza. Mi N ta kaba di fla-l nau, ma N ka ma ma N tene ma sta tudu sobri kontrolu. Ma ma N ka tene nada. El fla-m, ok, bo ki sabe. Mas bu sabe ma N sta li sénpri pa pa bu pa bu fala ku mi di alguns kuza. N fala, ok. I i tanbe N kaba pa mi N fala ku nha mai dispôs di kel 24 anu, kantu ki N ten 24 anu li, N ka i algen ki nu ta tinha, pamodi N odja ma nha relasionamentu tanbe ka staba ta baba sima N ta kria. Ami un algen ki tipu ta kre ten un relasionamentu i na undi ki un, un relacionamento saudável, como foi o relacionamento de minhas pais até hoje, N ta kre ten un relacionamento assim, ku nha família, ku nha... N kaba pa mi N fala ku kel algen, N fala assim, oja, N ka ta, N ka sabe se mi, se mi é un pessoa e N ka sabe modi ki N ta fla-u. N ka sabe si N fika viciante na sexo ou ou N kaba pa N ka, ka ou N fika pa N ka encaixa ku pessoas, ou N fika pa N ka entende pessoas. Eu falo assim, pamodi? Pamodi ki N sa ta fla kel-la? N fala, não, ma me ki horas ki nu sta djuntu? Ma mi, muitas kuza ma mi ki N ta xinti, ma N ta obi mudjer ta fla ma ma ta xinti isso mais aquilo, ma mi, ma mi nunka xinti. E, e ele ta kaba pa el toka-m, N ta fla, não, ma, ma N ka gosta. Ma N ka gosta pa algen toka-m. Ami, kualker kuza ki algen faze, N ka gosta. E dispôs el fla-m si, Marlene, nton bu meste bai pisikólogu. N fla-l si, N fla si, ten pode, N pode spurmenta N bai. El fla si, N ka ta, N ka ta forsa-u pa bai, kel-la bu ta bai di bu livri vontadi. Dja N fala ku un pisikólogu ki N konxe, ki N ta faze kuza ki N ta faze ku el, ma so ki el é pisikólogu di kriansa, é ka pisikólogu di adultu. N fla, ok, nton N ta tenta, nu ta, N ta djobe si N ta bai. Na kel, na kel kuza di djobe si, si N ta bai, N bai kel un dia, N faze kel kuza kel un dia ku el, N ka bai más. N ka bai más pamodi ben, ben kontise viaja i, i tudu, N ka konsigi bai. I N kaba pa mi N fala ku nha mai. Mi N fala ku nha mai i nha mai fla-m si. É un kuza ki tipu, el fla Marlene, N ta fla-u bu ka ta akredita. N kria obiba di bu boka di kin, di kin ben pa N ben pa mi N pergunta-u. El fla tudu kel-la, Deus mostra-m el na sonhu. Até, até kel pesoa, Deus mostra-m ki kel pesoa, pamodi nha mai sénpri ta flaba ma kel pesoa ma éra, ma el ka ten medu di nada, mas ma úniku pesoa vivu ki el ten medu del éra kel, kel algen, kel primeru mosu. Nha mai ta dur, tudu noti ta durmiba ta, ta sunhaba ku el, modi ki sa ta mataba el, tudu kes kuza la. E, e, e na kel pontu la, komu nha mai ta falaba nos txeu di kel kuza la, na kel pontu la N kaba pa N ka fla nha mai nada di kes asuntu la. Pamodi el ta sunhaba txeu i mi propi N ta fla nha mai ma el é ka linpu. Pamodi tudu kuza ki, ki ta pasa ku mi, a el e ta, e ta txiga, i gosi e ta txiga e ta fla-m, komu N sta adultu, e ta txiga e ta fla-m, e ta fla-m si, Marlene, bu faze tal ki kuza la. N ta fla, no, ma N ka faze. Ki dja N faze. N ta fla, no, ma N ka faze. I dispôs e ta fla-m si, nha fidju, ka bu meste ki nega. Ami bu mai, N sta li pa N, pa N obi-u i pa N obi bu opinion. Dispôs N fla si, abo ki N fla un kuza bu ka ta obi ku mi, nton N ka meste ki fla-u nada. I kantu ki mi N fla-l, el fla-m si, tudu kel-la Deus mostra-m na sonu. El mostra-m kada un di un forma, má el mostra-m. E fla kel profesor li e afasta di mi sen mi N sabe di nada e afasta di mi ate oji inda primeru viaja ki e faze pa desdi kel tudu anu ki e sai di li e txoma bu sabe ma e txoma pa nos kaza i dos bes di kel dos bes e ka txoma mas e kaba di txiga la dispos ki N ben Purtugal e kaba di bai di bai di e kaba di bai Kabu Verdi nha mai fla me ka txiga la me me fla-l mantenha di lonji i e fla-m si nha mai fika e fla-m me ta ba me ta ba kexa me ta poi kexa N fla nau e ka ba poi kexa pa e ka faze kexa ma uniku soluson ki nu ten é pa nu dexa pesoas tentu na kuza ki ki el ta faze. Nha mai fla-m si, Marlene, kel-la modi ki nu ta konsigi faze? N fla, di kualker manera nu pode konsigi. I el fla-m si, Dja N odja ma bo é ka kel algen di di faze vingansa ku pesoa. Bo désdi désdi kel désdi pikinoti N odja di kel-la di bo. Óras ki kriansa faze un kuza ku bo, bu bu ka bu ka gosta di faze un vingansa ku kel otu. I N fla si, Nha mai, bu sabe ma désdi kriansa, na tudu kuza ki mi Marlene pasa, mi mi sénpri mi é Deus ki fika, mi é Deus ki staba djuntu ku mi. I i el, el fika sénpri ta fla-m, el fika sénpri ta pergunta-m si N ta xinti alguns kuzas di mal através di kes kuza ki N pasa. El ta fika, nha mai ka ka tudu dia ke txoman el ta fika ta fla-m pa N diskulpa di kuza N fla ma kuza dja pasa ma mi ma mi diskulpa na kes ténpu ki kuza pasa el fla ma ma el ti na mi ta xinti kulpadu pamodi mi ta xinti nun pontu ki el fika ta stroba-m pa N bai ki el el mesmu el manda-m bai na na kaza di otu N fla, no, ma kel, ma kel-la mi é normal, ma mi é un kuza ki, tipo, só ki un bês, un kuza era, era txeu diferenti, pamodi pesoas tudu unidu ku kunpanheru, bu ka ta pensa ma ta bai na kel, na kel kuza, na kel pontu ki bai. I dispôs e fla-m, ate oji e ta fika ta fla muntis kuza. I, i el ate oji e ta fika ta sunha ku mi di munti kuza. I mi, pa, pa ser más diferenti, ami N ta, N ta sunhaba ku kuzas ka dretu, sô na infánsia. N ta, N ta, N ta sunhaba sô ku sonbrason. Mi dispôs ki N kaba di, di fika adultu, N ta, nha sonhu é sô ku mar ô ku mundu ki sa ta finda ô ku Deus mesmu. Ami mesmu nha sunha ku Deus en forma di algen. Ki N ta fla ma ami N ta fla ma era un ma debe ser ma N staba na un fundu di posu ô ma N staba ta ainda ku kel angústia na petu ô ma N staba na algun pekadu ki Deus kaba pa mostra-m un alerta ma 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 N staba na ma el kaba pa mostra-m un alerta ma N ten ki kaba pa N pa N konsigi kel un salvason. I ami até oji ainda N ta fika ta pensa na kel sonhu, na kel sonhu ki N fika ta sunha ku el. Pamodi N ta obi ta fala ma ma sunha ku mar é midjór kuza ku sunha. N fla ma mi si N sunha ku mar, dja N kaba pa N sunha ku Deus en forma di pesoa, ô ma N sta na kaminhu sértu, ô tanbê ma N sta na un fundu di posu ki el krê tira-m di la. I pur isu ki pamodi ami si N fikaba na kuza ki di pensaba, di pensaba txeu kuzas pa N fazeba, di vingansa N ta fazeba, dispôs ki N tinha idadi avansadu N ta fazeba, dipôs ki N tinha redi sosial N ta fazeba, N pode kriaba un Facebook falsu, N kaba pa pui tudu kes gentis na na Facebook, sima munti munti pesoas ta faze. I dispôs ki mi N obi kel stória, N ben, N ben tanta, N ben tenta fala ku nha amigu, nha midjór amigu, Marti, i nton, i e fika, i N ben fika ta fala ku el, mi ku el nu ta fala tudu kuza, mi ku el nos é abertu tanbê. E fla-m si, ok, N pode pô na kel kuza li, bu é un kuza ki ki tra di repenti. Bu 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 ben fala, bu ben fala di kes kuza li, bu odja si bu ta konsigi tra un poku fora ou bu dexa algen sabe disu tanbe. N sa ta N sa ta surri li, N ka sa ta ri, N sa ta surri pamo kel parti la ki modi ki kuzas ta ta kontise pamo Adiel sa papia ku Sabidu ki é un broda di nos nton el fika ta fla-m pa nu fala sobri tema di abuzu seksual di kriansas nton un dia ô dos dipôs Marti ben txoma-m Ku kel stória li, lógu N persebe mésmu ma nada ka ta kontise atoa, nada ka ta kontise ku lójika, pamó e dinúnsia, é un negósiu li ki mana fla, dinúnsia é ka vingansa, izatamenti, mas e nos nu meste e iduka tanbe, pamó sinon nu ta fika sô ta dinúnsia, man. E N sa ta odja, ya, nu tene mekanismus talvês di denúnsia e ma bu sabe, nhos sabe un kuza ki kes pedófilus li, kes predadoris li, ó kes bai kadia, nhos sabe ma nu ka tene kondisons di di trata-s pamodi na kazu di pedofilia mi nha preokupason é ka sô punison pa kuzê ki kontise ku mi, ô justisa pa ku mi ô ku mana li. Nha preokupason é, nhos obi kuzê ki el fla di indivídu ki kontinua ta faze-l. Si nu ka trabadja kes indivídus li ô kes bai kadia, nu reabilita-s, nu ta kontinua ta dinúnsia, dinúnsia, dinúnsia sen fin. É modi kel kuzê ki N ta fla é dinúnsia, moskitu ta morde. Si nu ka topa undi ki é foku, undi ki kel kel foku di agua ô undi ki moskitu sa ta ben, bu ta poi repelenti ti bu móre, bu ta mata moskitu ti bu móre, bu ka sa rezolve prubléma. Nton, sénpri é kel-li ki é foku ki N ta fla, nu ten ki ten kel dos, kel kapasidadi foi tudu dos, di dinúnsia i trata-s. Ta repara? Pamó si nu ka faze kel-la, Nu sta lixadu. I mi N sta fla kela más dja pamodi? Pamodi nhos, nos públiku, maioria é ignoranti di kel kuza li. Maioria di nhos ki sta sukuta ka sabe nen sinal di un pedófilu é modi. Maioria ka sta da nen papia ku ses fidjus pa iduka pa nu ser amigu ku nos fidju. Txeu, nton monti di algen ka ta ntende pamodi ki N ta fla, Yo, mi nunka N ka sota mininu, ma mi N ka ta sota mininu, mi N ka ta sota algen grandi, N ka ta sota mininu, pamodi sota é inkapasidadi intelektual i fíziku di argumenta i pâpia. Ami rapazinhu ta ben ta pâpia, bu ta obi kel otu, Kala bóka! N fla, No, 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 no! Ka bu ben manda-l kala bóka, pamodi e sa ta argumenta. É ka bu ben ku kel kuza ma bu mai ku bu pai inxinau ma kel é falta di ruspetu. No, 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 no. É ka kobau na bu mai. Sinplismenti é perguntau ma pamodi ki mi N ten ki ba xinta la. É un pergunta ki é fazeu. É pratiku. Odja, fidju, bu ten ki ba xinta la pamodi la é un puzison ki N poi mes pa bu xinta gosi pa bu kume. Kual é difisil di kel kuza li? Oma kala boka! Labanta kel mon kel da n'obidu ki N ta fla senpri, Odja, bu sta sota-l pamodi el é mininu, el ka ta pode da-u. Se mi bu ta sota-m? I pamodi ki nu ten leis di VBG i nu ka ten leis di Djon Tene Modi? Nton é kel kuza ki N sta papia del, ma mi N sta papia-l na kel otu planu undi ki mi é un sobreviventi i mi N sabe sota kuzê ki provoka. Kel sota kria medu i kel medu korta kel sinplisidadi di kumunikason, kel amizadi, kel ligason entri pai ku fidju. Dja N ba ta fla nhos el, N sta konta nhos el di primera pesoa. Nhos da ku po avontadi, dipos nhos ben purgunta, ma pamodi ki bu ka fla nada? N ka fla-u nada pamodi bu ka kria mekanismus adikuadu undi ki N pode kunfia na bo. Nton, mo ki bu kre? Nton, bu ntende kuzê, kuzê ki N sta fla nha pai? E da konta, só ki e ka kre aseitaba kel puzison ma kel métudu di idukason la ma fadja, pamó kantu e mesteba pa N papia ku el, no nunka nu ka ta papia. Bu atxa ma kel-li N sen papia ku bo? Pur isu ki, bo nha rapazinhu tudu óra e ta fla, N ta fla, bo bu sabe ma N ta ama-u? E ta fla, N sabe sin. N ta fla-l, mo ku sabe? E fla, pamó bu ta fla-m el más di mil bes pur dia. Mas é kel kuza ki dja N fla txeu bês, N ta fla-l el non sô pa e ntende, non sô pamodi é cool, non sô pamodi é é afirmasons diáriu, mas tanbê N sa ta kura tudu kel bês ki nunka mi N ka obi-l. I mi N ka ta kulpa nha pai nen nhas pais pa kel-la, pamodi es ka pasa pa kuza ki mi N pasa talvês, ô talvês es pasa es ka sabe reaji. No nu ka ta julga-s. Nu ta buska konhisimentu envês di vingansa. Nu ka ta julga-s pamodi es da-nu kel ki es sabe, es faze kel másimu ki es pode na buska di konfortu material. Pamodi é kel kuza ki nu ten ki ntende, nos é du ben di kes jerason ki na uns ténpu atras nos pais pasa fómi. Nton es es ben ku kel preokupason di ses luta é pa trabadja pa no nu ka pasa fómi. Nton na kel-la, es niglijensia txeu kuza ki es ka ta podeba atakaba. Nton nos jerason é kel ki, nu sta pabia ku brother kel kuza li há dias ke é kel ki dipos nu ben kel otu jerason ke pa nu ba skola dja é ka kumida ke preokupason é pui fidju na skola. Nton otus kuza ta fadja la. Nton talvez nos é kel jerason ki dja ba skola, dja nu bai universidadi, gosi nos é kel jerason di kauverdianus ki sa ta ben gosi papia na terapia. Na papia na rukuperason. Rapara, gosi bu sta ta txá-nu tene kel konversa li online. Nu sta sen, dja pasa talvez 1000 algen pa kel live li. Imajina, munti tenpu atras, kabuverdianus ka tinha nen koraji di papiá di kel asuntu li. Odja, mana fla, imajina, bu ka ta papia ku ningen, ma dja nu txiga un puzison undi ki nu ten tanbe ki da palmu pa nos kabesa, ki nu sa ta li ta papia ku kunpanheru. Rapara, dja nu kria un grupu di te, kel-li é un grupu di terapia. Mana sa ta dizabafa, ami N sa ta dizabafa, bu sa ta ntende? I un monti di nos sa ta dizabafa li, sta un monti di nhos li ki dja pasa-l, má ki sta la ta toma kura au mésmu ténpu, sô ki nhos ka ta pode da kara. Mi N ten sertéza ma na mi li ta algen ki pasa li, é ka sô mi ku Mana ki pasa pa kel kuza li. N ten serteza! Dja N fla nho ma na un, 3 na kada 10 kriansa, rapazinhu, ta abuzadu del seksualmenti na ses infansia. Sertu men! Un monti di nos ta uza, ta kaba pa uza droga. Mi N ka faze-l, pur isu ki N fla ma nha, nha divinu sagradu proteje-m. Ma oki un ta odja brodas un monti ta agarra na droga. Dja odja-s un monti men! Você entende? Un monti di nos sta li, artistas, es ka ta kanta na múzika pamodi es ka ten koraji. Un monti di kes rappers li ki sa ta da tiru ku pistola, povu, korda. Txa-m fla nhos un kuza, es ta sukundi pa tras di kel maskra di agresividadi li pamodi es ka tene koraji di fla, ami nha nomi é flanu, ami N foi abuzadu seksualmenti kantu N tinha 7 anu. É kel-li ki na kel podcast di Oracy, ami N txiga, Oracy so so ta papia di abuzu seksual, kel-li, kel otu, N fla-l, Oracy, kes kuza li ka ten, e ka ten, bai nhos ba odja-l, el sta la, N fla-l, abo, un, un, un sobreviventi di abuzu seksual, el bu ka ta konsigi odja-l na rostu si nesesariamenti, é so kenha ki pasa-l ki ta ntende-l, el e ka persebe, el sta la, ya, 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 kantu, N fla-l, bo dja bu konxe, bu konxe algun vítima di abuzu seksual? Oracy fla, nau, mi N ka, N bira labanta dedu, N fla, Ami é un di kes. Alô ta papia ami ami N ka konxe nau. N fla lora si ami é un di kes sobreviventi di abuzu seksual yo. Yo brother da blokia. Ora si blokia fika si pamodi un e ka pensaba ma N ta ser frontal ku kel kuza i dipos es ka ta ntende modi ki nu ta ganha forsa na tantu opreson di kel manera la. Ma é pur isu ki N ta fla nhos si nos é un povu ki pasa pa skravatura man. Pur isu ki stória é inpurtanti pa mi. Pur isu ki stória é mutu inpurtanti pa ntende kuzê ki nhas antipasadus pasa, man. Pur isu ki nunka N ka ta skese di kuzê ki es pasa, man. Pamodi kel-la kaba pa traze-m kel intendimentu di si no nu pasa pa skravatura, Brother, no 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 ten forsa, man. Nton, N ta uza kel-la kómu inspirason, non sô pa traze-m forsa pa mi, má pa otus. Nton, óras ki nu ta bai kadia, ba vizita kadia, é ka pa poi na social media, nen pa algen da kónta, nen nada. É duplu terapia. Nu sa ta leba i nu sa ta traze. Nu sa ta leba i nu sa ta traze. Pur isu ki N fla nho, mi N ta konsigi pâpia ku pedófilus la na Son Martinhu trankuilu, Sen raiba i sen gana vinga des yo. Sabendu ma mi é un sobreviventi, ma ami nunka kes pesoas ka bai kadia pamodi ningen ka akuza-s na tribunal. Nton nha trabadju é ka poi ses rostu na social media pa tudu algen odja, nau. É tenta bai na Son Martinhu pa nu kaba. Na kel ki nu pode, si nu ilimina un pedófilu ô un duenti mental di kel prubléma li sin sin, é un é várius kriansas ki dja nu djuda. Nton no nu ka sta djobe ganha ku Deus, nu ka sta faze-l, nu sta faze-l pamodi no nu trenadu pa nu sufri, mas pa kel sufrimentu ka transporta pa kel otu algen. Pur isu, mana, kel konversa li é pa bo tanbe, ki txeu bes nu ka ta ntende pamodi ki nu pasa-l. Bu sabe pamodi ki nu pasa-l? Nu pasa-l pa nu tene kuzas di papia, pa nu tene kuzas di inxina, pa nu tene manera di proteje otu algen. Nton, ki monti di algen ta ben ta supreme pa intilijenti ki el é. Brother, ka ten aver ku intilijensia, ten aver ku spriensia, yo. Yo, bo mo ku ta konsigi fala, bu ta toka pesoas. N ta fala, N ta toka pesoas, bu sabe pamodi? N ta toka pesoas di forma kuretu pamodi mi N foi tokadu inkuretamenti, yo. Nton mi N sabe kel diferensa la, pratiku, yo. Bu sa ta ntende? Nton, nos é vensedor i vensedoras, yo. Kel ki Marta skrebe li ki fla-u, nha mana, yo, bu, bu meste gosi bu sabe kuzê? É trabadja na bu kabesa memu, djobe terapia ku pode atxa, se na terapeutas, se na otus lugaris, djobe manera, ten pesoas ki atxa-l di diferentis manera, mi N atxa-l na nha na nha mo intervenson, na nhas antipasadus, nhas ansestrais, na Deus, na na kel invisível, pur isu ki mi N ka ta konta ku pesoas, N ka ta bu ka ta atxa-m prutxiptxadu na pesoas, e kuze ku tene pa faze, inda oji e Mário fla di un di un trabadju pa nu ba faze, trabadju nau, kel é labor di amor, pa nu bai la na Santa Cruz, pa nu ba papia ku jovens ki sa ta, N fla brother, É ki dia? Ami kes kuzas li, ka bu fla-m el pa bu ben marka-l di li un mes. El fla, No, mi pur akazu N fla, mi kes kuzas li, é kel óra. I brother, bu sta prontu? Nu bai. Nu ta vive pa kes mumentus li pamodi dja nu sabe ma nu sta ta luta kóntra diabu. Pamodi kes kuza ki nu pasa ka foi en von. Na livru el ta fla ma tudu kuza ta sirbi pa fortalese kes ki. Nton, Pamodi ki é mi? Ma pamodi ki kontise ku mi? Abo mi N para di pergunta kel kuza la. E kontise dja kontise. Modi ki N sta faze gosi di sinsin pa N ileva yo? I mi N ta atxa kura na djuda otu algen kura. Oki N bai kadia N sta bai toma inerjia. N ka sta bai pa N ba só leba. E fla más inpurtanti é da ki resebe, má na da bu ta resebe dos bês. É kel-li ki N sta ta txoma nhos atenson, ki é kel konversa di nos li ka foi sobri pô róstu di kes algen li, e foi pa nhos obi má na ta pâpia ku nhos, má nu ta pâpia ku nhos, pa nhos intende ma nhos fidjus sta tudu vulnerável i nen nhos ka da kónta. Nhos ta xinta, nhos ta trabadja dia interu, nhos ka sabe kenha ki nhos fidju sta na mon del. Kel-la mi N sta fla nhos di faktu, ka, ka pa poi nhos medu, nau. É pa poi nhos ba rifleti. Dja bu sabe ken ki é prufesor? Bu obi mana ta konta nhos li kuzê ki prufesor faze-l. Dja nhos ten stadu ta pergunta nhos fidjus mo ki es sta ta xinti peranti prufesoris? Dja nhos djobe ses kadernu ku matéria skular mo ki sta ta bai? Nhos ten stadu ta pergunta-s si algen sta ta toka-s na lugaris inpróprius? Nada di kel-la nu ka sta faze. Nu kre rostu di kel ki faze mana kel-la ô pa N da nhos rostu di kes ki ben abuza di mi pa Pa kê? Pa kê? Pa kê? Pa alimenta kel raiba i egu? El fla, Buska konhisimentu envês di vingansa. Kes stórias li ki nu konta nhos é ka stórias di Nho Lobu ku Xibinhu, nau. É un alerta pa kumunidadi, pa tudu algen pa ntende. Ah, bo ka sabia? Ah, é Supreme? Oh, yeah, yeah, yeah. Ma Supreme é ka éra Supreme foi un kriansa, el é un bebê, el é un mininu. E kel kriansa ki kel kriansa ti inda sta la. Nton, óki odja Supreme ta ta brrr, kel lion ta sai dentu mi. Ntende ma é kel lion ki sta proteje kel kriansa i tudu kes otus kriansas li. Ka pa nu ba séu nau. Pur isu N ta fla nhos el tudu óra, Mi N ka sta faze nada pa N ba séu. Ami N sta faze tudu ki é pa N ganha pas di spritu gósi li, pa N kura nha kabésa. Pamodi mi N ka ta toma ramedi, mi N ka toma antidipresivu, ami N ka lebadu psikólugu. Mana li, mana bo dja sta leba algun kau? Bu, bu trata na algun médiku, algun psikólugu? Nau. E É nhos odja? só, é só kel Uhum. psicólogo que era é, psicólogo de criança que meio um dia nunca bai mais. Bu txeka? Inda bo bu bai un bês, ami N ka bai nun bês. Nton, txeu bês N ta obi nha família ta fla, Bo, bu ka ta txoma bu família, bu ka ta faze xamada. Má nu sta fla, Brother, bo monti ténpu bu ka ta txoma algen, bu ka ta. Brothers, anos nu sta tudu dia ta labuta ku traumas, man. Ma nu Na ka mi ta dexa kes tanbê. traumas. E, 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 e kel-la ki N sta fla-u, mana, Na gentis mi ta meste. tanbê. Tudu dia nha mãe ta fla, bo si N ka txoma-u, ka ta txoma. Nha, nha irmãs, nhas irmons, tudu ta fla-m mesmu kuza. Até amigus ta fla-m, si, si N ka txoma-u, ka ta txoma. Bu ka ta, pamodi ki bo é si? Ma bo pamodi ki bo é fitxadu? Man, a es es sabe kuzê ki kontise ku nos. Es es sabe dretu kuzê ki kontise ku nos. Kuzê ki es ta speraba? Ma nu ta ben daba algens propi strovertidu? Nau, ami N ka sabe papia na. Kel kuzê fla, bra, bra, ka konvidan festa, man. Djobe un fotu ku ta odja-m propi ta ri. É difisil. Pamodi ki nu ka sta ri? Pamodi tudu óra nu tene kel pensamentu li na tras di nos menti, óra ki nu kumesa ri, Diabu ta ben lenbra-nu sénpri. Nton nu ten ki sta tudu óra mana ta pega kel Deus déntu nos pa djuda-nu na kel luta li. Na undi ki nu sta ta ba ri pa nu xinti filís, el ta pega-nu, el ta pô-nu la di novu. Nau, bo bu ka ten ki ri pamodi bo. É pur isu ki N fla nhos, ma ami N ka Ami ten é ténpu ba kontráriu. fésta. Ami tudu kuza N ta ri. Ah, bo sa ta ri? Ami N ta, i mi propi, tudu algen ki konxe-m ta fla, mininu, bo é filís. Ami tudu kuza, tudu Boa! kuza, N ta ri. Até si algen, tipo, pa kes algen, até Mártia ki si, si, ki dja konxe-m, i el mesmu el ta odja ma mi é filís. Ami si algen konxe nha pájina, ta bai la na nha pájina ta fla, mininu li é filís. Ami eu ta odja-m ku nha funaná. A minha fun, a minha fama funaná, minha, minha, é um coisa de minha, pa, pa tanto tudo coisa que tem na minha cabeça. E tá Yes. tem um, a mim só, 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 só acaba para ficar triste se alguém põe um funaná lá, assim, sim, vou poder fazer, está feliz aquela hora. Boa, não, A que ele mim, contente, que ele contente, contente como, repare, é um terapia, sima ki brother escreve li, é um terapia ki ki bu tene pa bo, bu funaná, bu kontenteza, é um kuza ki, repara, é um kuza ki bu tene, um e, dom ki bu e tene txeu ki N ka algen, ten. e Uhum. txeu algen, e horas ki, por exemplo, horas ki hoje anda nha funaná, ki N publica, kes kuza, el ta fla si, tudu kuza bu mostra kadera, N ta fla, la sin sin go, bo ki sa pensa mal, é ka kadera ki N sa N posta la sin. E la sin sin, é nha felicidade ki sta la. Ami N pensaba ma ta fokaba na nha sorriso ki sta la. Pamodi Marti, Marti, ta- Marti ta fala tudo kuza bu, eh, Marti ta fala assim, Marti ta fala assim, bu gosta mostra que sorriso, meu, desde fala, "Olha, o teu sorriso bonito também. Yeah. E me faz assim, ah, vou também você tá inspirando para fortalecer minha, minha sorriso cada vez mais. Aí ele nunca vai com expressão, desde que encontrei ele, nunca vai com express, mau expressão. Sempre faz assim, menino, vou ter um sorriso bonito, o sorriso tá motivando. Yes. Não faz assim, não faz assim. Você, enquanto minha, minha sorriso só tá motivando, só tá motivando a gente também. E outras Yes. pessoas, ah, por exemplo, uns homens que também com, com mau cara, tá, tá acha meu corpo que só tá presente. Yeah. Não tem um corpo bonito, sim. Mas minha, minha apresentação é minha sorriso tão bonito que está lá. Que ninguém já sabe, traz que sorriso, traz aquele sorriso, e coisa que passa lá. Uhum. É Ah, não, é que, é que ali, li sim, eu, mim, eu, eu, eu dou um alerta ali, eu dou um lição ali, que é aquela coisa que você fala, não, porque tem que sta xatiadu tudu óra. Bu pode mésmu labuta i luta ku el ku un terapia di sorizu, pamodi ri é é un fórma di terapia. El é un fórma mésmu di di nu di nu luta kóntra diabu, pamodi diabu ka krê pa nu sta ta ri. Má kel alegria linpu di N pode staba mariadu, mi N pode staba un tóksiku dipendenti, N pode dja matá kabésa. Kantu algen ki mata kabésa ki pasa pa kes kuzas li, má inda nu sta li. I nu sta li ta traze bons mensajens, abo ta ri, ta badja funaná, anos ta kontinua. Nton kel-la ta faze di nos vensedoris, yo. I pa kel-la, bu ka fla ma bo go bu ta ri, N fla, ii, man, mana sa ta ri, kel-la signifika ma bu ka sta perdedu totalmenti, no, man. Nau, mi propi N ta atxa, tipo, N fla si, será ki mi N faze nha terapia ku mi mesmu? Será ki e ami úniku, úniku e kel trauma ki N ta xinti é óras ki N sta ku nha kunpanheru e na kel toki. Uhum. Úniku. O kuza é la ki ta xinti un, un, un trauma ki N ka ta, tipo, N ka ta kre pe pô mô di un, di un jetu ki ta lenbra-m a, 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 a kuza ki N pasa. Yeah. I mi senpri ki N entra na kel relasionamentu i N ta kaba pa N fla, no, N ka ta xinti dretu. Si e kre obi-m, e ta xinti ta obi-m. Má si e ka kre, si e ka kre sabe, N ka ta konta-l. Uhum. Má sénpri faze kiston di konta-l, pamodi peloménus kel pesoa ta ntende di undi ku sta ta ben i el ta prende kel manera adikuadu di toka-u. Pamodi txeu bês é kel-la ki é kiston, ki nau, bu ten ki konta-s di undi ki bu ben. Prinsipalmenti bo sendu bo un mudjer, pa bu sabe na ki, pamodi ten txeu óra ki ómis ten alguns fantazias na kabésa ki é inpurtanti bu dexa sabe, para, ten kuzas ki bu ten ki trabadja nel, ten kuzas ki bu ten ki ten paxénxa ku el, ten kuzas ki bu ten ki bai divagar pamodi tokis é é ta ben alén di ténpu. Nton, si toki ka ser kurétu, di forma kurétu, na mumentu sértu, e ta disperta otus kistons. Nton, e, nu, nu ten ki dexa-s sabe. Sa ntende? Kel ki N ta fla sénpri, No, mi N ka sa konta-u el pa bu xinti mal ô péna di mi. No, ami é gratu pa tudu spriénsia ki N pasa pa el. Nau N sa kontenti, mas oji nos é gratu pa tudu spriénsia ki faze-nu nos é kenha. Tudu kes ki nu pasa pa el, ma e dau tudu kel Repara, mil i tal algen oji obi bu stória, obi nos stória. Bu sa ta ntende? Nton sta un monti di mudjeris li ki pasa-l. Bu sa ntende? Nton, óki nu djunta tudu kes stórias li i prinsipalmenti inxina-s algu ki é, non, nen tudu ka sta perdedu. Ka nhos skese, nhos obi dos algen li ta konta nhos un stória, Mas nu ka morre no. Nu konsigi da volta i nu sta li inda ta kaminha, inda ku nos trauma. Sima N fla, mi nunka N ka bai terapia pa kel-li. Sa ntende? Korenti ta la-nu, ma nunka N ta odja manera ki afeta-m ti inda oji, na nha paxénxa, na nha i para pa N aseita sertus kuzas, N ta reaji rápidu, bu sa ntende? I, i kel-la é un, é un flawed, é un, é un, é un difikuldadi ki, ki, ki txeu algen, kel-la é un difikuldadi, N fla, nau brother, ma el é ben di un reason autumátiku ki é proteson, pa N proteje nha kabésa. Modi ki N ta proteje nha kabésa? N ten poku paxénxa ku brothers, bu ta da moléza un bês, dos bês, you out, yo. É kel kuza di, No Supreme, el un monti algen, el ta para di papia ku el, el ta bai ta pô mal ku algen, el ta kel-li, kel otu. No, é ka kiston di, yo, brother, é ka kel-la ki é nha intenson, má infilismenti é un, é un blokeiu ki N ten ki kria pa N proteje nha própi pesoa, pamodi dja N sta kansadu di traison, man. I kel-la ta kumesa désdi kel ténpu. Infilismenti é ka nhos ki é kulpadu, má el ta ben kaba pa. Pur isu ki N fla nhos ma é kuzas ki nu meste trabadja nel, na kel kontinu. Mana, nton, N ka krê pega-u más ténpu. Dja nu ten dos óra li, i sima tudu nos ki staba li, nos é gratu mésmu pa bu disponibilidadi di iduka-nu. Pa, pa tudu ki bu kontanu, man, mi fika ta obi-l ta fla, man, sepal koraji i sepal dosura ao mesmu tempu di ser livri, di liberta di, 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 di kes fantasmas li. Ami N sta li, sima N fla, sima N fla bo na, na mesmu na kel konbersu, kel é, kel é nos mundu, dja nu ten korenti ta la, nu ta labuta ku kel-li. Nton, Kualker ora ku meste un ideia, un dika, kualker ami senpri nu sta li pa nu pa nu partilha. Bon, mi tanbe N ta pasa-l sima N fla-u, ta labuta tudu dia ku ansiedadi, ta labuta tudu dia ku ataki di pâniku, man. Téknikas di modi ku ta respira ó ku xinti kel ataki ta ben, bu sa ntende? Nu ten ki xinta la pa nu dja nu sabe pode disifra entri Ataki kardiaku ku sinplismenti un ataki di pâniku, ki pesoas un monti otu ta ba suisida pamodi es ka sabe modi ki es ta faze pa es labuta ku tudu kes sintomas li sen toma ramedi. Má sima N fla, mi N ka ta toma ramedi, nton N ten ki ntende ma é kuzas ki mi N ten ki vive ku el pa réstu di nha vida, ki é konsikuénsias di traumas di infánsia ki ka foi trabadjadu. Kenha ki pode sénpri, sima N fla nhos pa nu konklui. Nhos sta prósimu di nhos fidjus yo. Si un kuza nhos ta tra di nos konversa li ô alguns kuzas é kes li yo. Nhos anota yo. Nhos sta prósimu di nhos fidju, ka patrulha mó pulísia nau. Pamodi ka ti pots, pamá bu da ma djo txeka, bu ka txeka nada. Pamodi é pesoas ki bu ta kunfia nel ki ta ben abuzau di bus fidjus. Dja N fla-u. Ka bu kunfia man. Bu ka ten ki diskunfia ma ko kunfia na bu irmon, na bu irma, bu ta panha mau. N ka sta fla-u ma kes algen. Ntende dretu, mi N sta fla-u di spriensia. Kes pesoas li, ami foi familiaris yo. Familias man. I mana fla nhos, é profesoris, é primus, é primas, é irmons, é irmas, é tias, é mães, é pais. Man, ka nhos skese kel joven ki pasaba uns un anu atras na tilivizon ki si padrastu viola-l ku 11 anu ke ten kel fidju. Man, kel fidju oji, dja ten uns un mes N ka odja-s propi, N ten ki ba djobe-s. N staba mas djuntu ku es uns tempus atras, ma N ten ki ba txeka-s. Pa nhos odja kel kriansa. Nton N ta lenbra primeru bes ki N ba papia ku kel minininha li, ku 12 anu, si padrastu viola-l, du kual ti inda kel mos ka bai kadia. Pur isu ki N fla nhos, atenson, kel kuza li é konplikadu, é ka sima nhos ta pensa nau. Badu pulísia, fazedu tudu kuza, es ta xintadu ta spera ti óra ki ben prova di DNA, di ADN di Senegal, ki ti inda ka ben, pa ben prova ma kel mininu é di si padrastu. Agó más ten kel mai li, ki é kel dóna ki nu sta sénpri en kontaktu li, ki sa ta kria si filha di kel ómi li ki ten dos anu i tal, ó mésmu ténpu el sa kria a el, pamodi el ki é mai di i avó ó mésmu ténpu di kel rapasinhu li, ki é di produtu di un traison di si própi maridu ku si própi filha di 12 anu. Má nos, é pur isu ki N fla nhos, Kandu N txiga na kel mininu primeru bes di 12 anu, N fla-l, Obi, ami é ka dotor, ami é ka profesor, ami é ka nada di kel-la. Sô N krê fla-u ma N ben li pa bu ntende ma nos é un munti ki ta pasa pa kel kuza li, má é poku ki ta da, ki ta ten koraji pa nu ben pâpia ku kunpanheru. Nton kel minininha li dja e bai skóla, e sta kontinua skóla i. Má ki N ta fla-u, N ka krê da un monti di informason pa ka fika sima ki N sta bazofia. É ka kel-la. É pamodi kel kuza ki N fla pa Yo, abo kuzas ki nu ta poi na social media é kel ki da. Má kuzas ki realmenti sta pasa, nu ka ten ténpu nen paxénxa pa nu fika ta pô-l na social media. Mas nos nu sta la konstantimenti na kel luta li di da kel minininha li di 12 anu koraji pa nhos odja-l se korpu. Má el ka ten nen korpu di mudjer dizenvolvidu inda, man. El tevi 4 ataki Dipôs di partu ki infermera fla mi é un milagri ki kel minininhu li ka móre. Man, magrinha si, 11 anu es ingravida-l. Más tristi é ki kel padrastu fla ma é ka sô el ki é suspeita di kel fidju li nau, ma própi pai di minina, di kel minininha li, tinha stadu ta mexe ku el. Man! Nhos sa ta odja kuzê ki nu sa ta labuta ku el tudu dia? Inda pesoas ta pensa ma nu sa fai postaji pa kuzê? Engajamentu? Kel engajamentu li, ka nhos pensa ma nhos tene kuzas kontroladu, nau. I nen nu ka sa fla nhos kel-li pa kria nhos medu, nau. É un kanpu di ason ki nu sa fla nhos. Nhos kria grupus, yo, pikenus grupus di vijilánsia. Nhos papia ku kunpanheru, mai ku mai, pai ku pai. Nhos txeka kunpanheru, man, a sériu, pamodi dja N fla nho, nhos ka ten mínimu ideia di kuzas ki ta pasa i pamó ke ta pasa i sima brother fla, gravidadi di situason. Pamó ken ki dja obiba mi primeru bes ta konta kel-li fika spantadu, ken ki sta obi-m primeru bes ta, Supreme? Abo? Ya. Mi. Agó, Supreme é ka mi, Supreme é kel forsa ki ta pasa dentu nos, ki ta da-nu koraji pa nu mante sakedu. Ó, nhos ka speraba pamó kuzê? Pamó nha ton di vós? Nhos ka speraba pamó nos agresividadi? Pamó nos postura? Pamó nos engajamentu? Nhos ka pensaba ma. Ya, ya, anos, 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 ya. E ta kontise ku the best of us, yo. E ta kontise ku Mana la, e ta kontise ku mi, e ta kontise ku un monti di kes kantoris famozu ki nhos konxe li, ki ka ten koraji di fla nhos el, pamodi kel kultura maxista, kel macho man li, ta pô-s ta pensa ma es ten más a perder si es fala di kel-li, ta pô-s xinti ménus ómi ki si es revela kel-li através di múzikas i struturas idukativu. Yo. I é li ki nu ta perde. Nhos pâpia ku kunpanheru, nhos djobe kunpanheru. Nhos kumunika ku kunpanheru, nhos papia prinsipalmenti ku nhos fidju, nhos dexa di batuka minis, kel kuza di da ku pó la é di ténpu di skravatura, kel kuza la é di ténpu di skravatura. Dja N sai ma nhos ta ama nhos mai ku nhos pai, e da es da-nu n'obidu pamodi es ka tinha otu metodolojia, nhos é ka kel jerason di da n'obidu, yo. Anhos é jerason di traze terapia i kura. Nton tudu kel ki N pasa, N pasa-l pa mi N ka sota mininu yo. N pasa-l pa N pode kumunika ku mininu man. I kes nos fidjus li, es ta kaba pa kura Kabu Verdi di un forma midjor. Nu sta preokupadu so ku Kopa du Mundu ki dja nu bai, prumeru bes, ma nu ka fala sobri dadus di abuzu seksual ki ten dentu di Kabu Verdi. Nu sta kontenti pamodi dja nu ba kan, mudjeris di nos dja ba kan. Nu ka kre fala di violason. Nhos sabe kantu mudjer ki ta violadu kada ora na Kau Verdi? Nhos sabe na mundu interu ta violadu kre 30 mudjer na kada ora si no me enganu, no minimu. Signifika ma na kel 2 ora ki nu ten li dja nhos topa kantu mudjer ki violadu? Agora, kal ki é más inpurtanti? Pa mudjeris ba kan prumeru bês ô pa nu ka ba kan nun bês pa nu tene mudjeris ben fokadu i konsentradu? Nu krê da sô na plataformas di sértus lugaris ma no nu sta la na top, má nu ka krê trabadja na kes dadus i statistika li. Na Kopa du Mundu di kriansas suguru, na Kopa di Mundu di mudjeris prutejidu, na Kopa di Mundu di omis kontroladu, undi ki nu ka ten ki viola mudjer pamodi sinplismenti nu tene vontadi di ijakula, ki lugar ki nu sta? Nhos sabia ma nu sta na kes pioris kualifikason mundial na kel situason li? Ma txeka go, notisia kel-li pa nu tirmina. Enkuantu nu sta mariadu, ma sta algen moda Mana li, sta moda mi, sta un monti di nhos ki sta li dentu li, pa nhos ntende ma nos trabadju é ganha Kopa du Mundu a sériu, ka di futubol nou. Ma sin, na kes kanpu di djogu li, man, pa nu pega, pa nu da ku diabu na txon. Nu ka, nu ta garanti ma nu ka sta ben konsigi na 100 pur sentu, ma kada kriansa ki mi N da konta ma N djuda proteje pa e ka pasa pa kuze ki mi N pasa, N ta toma kel dor la trankuilu, N ta karega-l pa kada un des, man. Nton nu ta agradese nhos tudu. Mana, kuze ku ta dexa-nu ku el? Ki frazi o algu ku di inspirason o dizabafu ku kre dexa-nu ku el antis di nu bai? Ami úniku kuza li ki N ten ki fla é, tipu, nos kriansa. Ami dja N ten un fidju i i nha filha komu na Kabu Verdi ka ta ka ten internet, algen ka ta ten internet txeu. Tudu tudu N ta N ta poi N ta pui avó internet, ó ki N pui avó internet N ka ta fala ku el dentu ku avó. N ta fla-l N ta fla-l, odja, fika na un kau, bo sô, mamá ta fala ku bo trankuilu. Mas tudu kel ki mamá fala ku bo, bo risponde. Bu sabe ma mamá ka ami des ki ki N ten el, N ka sanha nel, N ka sota-l, pamodi N sabe kuzê ki é sanha na mininu i sota mininu. I N fla-l si, bu sabe ma mamá tudu óra, desdi ku nansi ta fala ku bo tudu kuza. Bu sabe ma mamá dizabafa ku bo, bu sabe ma mamá i dexa-u sabe kuzê ku pasa, kuzê ki el é pasa. I N ta fla si, odja, i bo ku papá, modi ki nhos sta? Bo ku papá, i bu ta dentu ku papá ô dentu ku mamá? Dentu ku vovó? El ta fla-m, se dentu ku papá ô dentu ku vovó? N ta, tu, N ta pergunta-l tintin pa tintin, tudu modi ki, modi ki foi. I, i óras ki N ka fala ku el, N ta fala ku se avó. N ta fla-l, Odja, si, si bu sabe ma kel dia mo ka ta konsigi fika ku el, dexa-l déntu ku, ku tia di jardin ti óras ki bu ben. N ta fala ku tia di jardin i N ta, i nen se pa N paga-l kel dia ki, ki el fika la. I el fla-m, Ok. El fla-m, Pamodi? N fla-l, Nau, i é, é kiston di un, di un Djo sabe mundu ki sta, modi, modi ki mundu sta. El ta fla assim, ok, N ta intende. I úniku kuza ki N ten di fla, si bu xinti bu filhu, bu filhu, bu, bu mininu ku, ku medu di fala, da-l un tenpinhu. Ô, ô, ô nhos xinta nhos dos, nhos fala komu un amigu, komu un, un kuza di, di dizabafa. Mostra-l tudu, mostra-l tudu kel karinhu ki bu ten, ki bu ten pa el. Ka bu sai na el, ka bu i subi-l vós, fla-l si, Odja, bu ka, bu ka sta konsigi fala. N ta da-u un ténpu, bu, bu ta rilaxa, si bu krê fala, bu ta fala. I pamodi kriansa mésmu óras ki bu mostra-l kel, kel, ku subi-l kel vós, ki, ki, ki bu fika ta fla-l muntis kuzas, el ta, el ta, é la ki el ta xinti más medu, é la ki el ta fitxa. I, i tanbê, undi ki, ki, ki é ka sô nha mai ki ta faze isu. Dja N odja txeu mai i antis di kriansa fala, el ta sota primeru el ta kumsa obi kriansa. I kel-la é pior kuza ki ten, fala i sota primeru kumsa kumsa fala ku kriansa. Kel-la é é pior é pior i i pior kuza tanbe ki dja N odja. I mi N kaba pa N fla-l si, pamodi bu ka ta obi-l? Antis bu sota-l. Bu ka sabe ma el óras ku sota-l ki ki el ta xinti ki é más medu el ka ta konsigi fala. Nton, antis disu, nos nu abrasa nos kriansa. I i mi si N ten komu, a partir di oji, si N ten komu, N ta abrasa tudu kriansa pamodi N konsigi abrasa kriansa. Mas a tempo de, em vez de agora, em vez de mim fica ta ta badja ku nha sorriso, N ta faze um, um, um página pa N konsigi abraça mãe e criança e motiva mãe a, a abraça criança, a abraça, a, enten, a, a, a entende a ser própria criança e a criança a, a ouvir mãe. Aquela que é a mensagem. Izatu ben, puderozu mesmu i levadu nhos obi boka di spriensia tudu nhos li ki ten fidju ka nhos kria barera entri es i kes maus spriensia men nu dexa kel ponti senpri abertu pamodi uniku manera ki nu ten di privini kalker algen di abuza na nos minis e si es ben flanu Ka nhos banka na nhos própi intendimentu, pamodi dja N fla nhos, i N ripiti-l monti bês, ka ta konsigi, déntu di bu própi kaza, pamodi bo bu pensa ma inimigus sta ben di fóra, es sta-u déntu kaza. É kes pesoas ki dja konxe-u bu rutina, ki sabe óra ku ta bai trabadju, óra ki bu ta ben, si pai sta prezenti na kaza ô nau, si pai é violéntu ô nau, si pai es ta studa. É pesoas ku menti asileradu. Diabu é ka buru! Satanás, dja N fla nhos el é real, é ka kuza di fantoxi di kes kuza ki nhos ta odja na. Nau, man, é real. Mi N fla nhos pamodi nos nu pasa-l, nu infrenta, nu odja. E manda konta nhos mo ki un omi, prufesor, ta mexe ku el na mesmu kama ki si propi filha. Nhos ka odja ma kel-la é ka normal. Kel-la é ka normal. Anos ku 6 anu di idadi, minina ku 18 anu, kuzê ki un rapazinhu di 6 anu ten na el di interesanti na un mudjer di 17, 18 anu, man? É ka normal. Má rapara, undi ki nha mai ku nha pai ta da kónta si minina é nos família? Undi ki es ta da kónta, man? Lus ta bai, kau tudu sukuru, Minina ta pô na ragás ta mete mô dentu kalsa ami ku 6 anu yo undi go ki mi nsa ta pe modi xintadu djuntu ku nha mai a 2 3 palmu yo ma é keli ki nsa fla nhos distansiamentu é ka sta na metraji nau é sta na korason man pur isu tudu pedófilu tudu abuzador dja ntorna ripiti nhos el más un bes pa nu konklui E ta topa kumunikason ki bu ten bo ku bu fidju, si la sta ben trabadjadu, é úniku txansi ki nhos ten. Pamodi é ka un algen stranhu ki sta pega-u bu fidju, nau. Kel-la dja é otu kazu. Nhos djobe statistika nhos odja, mésmu mudjer ó ki ta violadu é mésmu manera. Maior parti di kazu di ómis ki ta viola mudjer é ómis ki dja konxeba kel mudjer, pamodi el ten ki konxe kel rutina pa el trabadja-l tudu, pa el fantazia-l, pa el izekuta-l. É di mésmu fórma ki es ta faze ku nos fidju. Ka nhos kunfia na ningen, yo! Ka nhos kunfia na ningen. Nhos obi kuzê ki Mana fla nhos, nhos obi kuzê ki N fla nhos, N konta nhos. É sô pesoas, famílias di sangi, prusoris, idukadoris i prutetoris, vizinhu ki faze-l. É ka nun Satanás stranhu, nau. É Satanás di pértu. N ka ta kansa ku ripiti nhos el. Kualker algen ki pergunta nhos, nhos da mésmu dika. Nhos ka ten ki kunfia na ningen. Prufesora na skola, mi N ta fla rapazinhu, bu sta tudu normal, e ka sta fla-u nada diskonfortável, e ka sta faze-u nada diskonfortável, si bu xinti kualker diskonfortu, pode fala. Ningen ka sen sota-u, ka dexa ningen amiasa-u, pamodi nos trabadju é proteson. Pur isu, nhos fla nhos fidju, tudu dia di sédu N ta lenbra rapazinhu, N ta fla-l antis di entra sala di aula, Kal ki é bu mison? Ki N ta pergunta-l. El ta fla, Nha mison é ser filís i konporta. N ta pergunta-l, Kal ki é nha mison? El ta fla, Papá, bo bu mison é di proteje-m i bu ama-m. Ntende? Nton la el ta persebe, pa N proteje-l, nu ten ki ten un lasu di ligason. N ta fla-l, Ken ki é bu midjór amigu? El ta fla, Abo. N fla-l, Má lenbra, N ka ten ki ser bu midjór amigu. N debe ser i N ta ser na bazi di amizadi. Ka bu faze-l nunka pa obrigason. Pa ser un protetor, bu ten ki sabe ama i kumunika. Nton é kel-li ki N ta dexa nhos ku el. Nha mana, mésmu obrigadu la. N ta ben guarda kel live li sin sin pa es pa es sukuta-l pamó kel-li é pa más pesoas sukuta. I kualker otu mumentu si kre ben na rádiu ô li mé pa nu fala ku es otus bês i más asuntu pamó kada dia ta ben un novu pesoa li na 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 live pa odja kel tema li nu ka pode kansa ku el, ok? Ki Deus fika ku bo la mésmu, proteje-u i tudu gentis grandis di bo sta sénpri bu djuntu pa traze-u sénpri kes midjóris mumentus pa bu ri, pa da-u más funaná ku bons mensajens pa bu badja. Ok? Obrigadu i obrigadu Marti. Obrigadu tudu minis tanbê ki ki dexa mensajen puzitivu li. Minis, ami di sénpri komu fla nhos, ami N sta li desdi ki mi kontise kel-la ku mi, E ten momentus ki N kai, ten momentus ki ki N labanta, mas ami é senpri filis. I N sta li, li ta resebe nhos abrasu, mas nhos ka nhos preokupa ku mi, N sta trankuilu. I úniku, N tinha txeu medu, N ka mostra nha kara pamodi nha irmon. Má se ka éra pamodi kel-la, i N ta mostraba mi nha kara. I é ka pamo, ka N ka mostra nha kara pamodi di medu di, di kes, di kes pesoas ki faze mal ku mi. Kel-la ti oji N xinti medu des. I, i, i obrigadas pa palavras ki nhos, ki nhos dexa li, ki N ka responde nhos. I é só isu. Obrigada nhos tudu. Yes. Paz pa Yeah, nos e fica paz bem. pa nos kontinenti e nos stória. Obrigada.